Se gorngv hnamv oix zuqc hnamv nzengc hnyouv, maiv jangx dorngc nyei zoux bun kuonx hnyouv. Taaih ginv nyei hnamv zungv maaih tiux benx nzauh kouv. Buangh hnyouv zoux zingh hnamv maiv camv yaac maaih leiz zingh. Se gorngv hnamv norm ziangh zoux bun maaih noic, hnangv dorh biangh nqoi cimv lungh ndorm nyei njang, maiv gunv maaih mouc fai mbiungc nziaaux yietv zuqc diev, caux sou duqv wuonv maaih lamh hnamv zuov mba'hnoi zingh. Se gorngv maaih hnamv, lungh ndiev orn-lorqc. Se gorngv hnamv im zuqc nzauh hoic jienv ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv tuix bouh, hnangv nzangc fiev jienv zungv sanc maiv nduqc yietc liuz nyei youh. Se gorngv hnamv zuqc hnamv hnangv Yesu nor, jiex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ciex dorngx, maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh aqv. Hnamv maaih goiv yienv, maaih hnangv naaic baamh gen mbungh mbienv. Se gorngv maaih hnamv, lungh ndiev orn-lorqc. Se gorngv hnamv im zuqc nzauh hoic jienv ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv tuix bouh, hnangv nzangc fiev jienv zungv sanc maiv nduqc yietc liuz nyei youh. Longc nzengc hnamv zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziex dorngx, maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh aqv. Hnamv maaih goiv yienv, maaih hnangv naaic baamh gen mbungh mbienv. Tov zungv yie mienh muoz yietc zungv oc, haih gengh haih longx hnyouv aengx duqv nzuonx daaih buangh doic mbuo yie naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih oc. Ih muonz yie mbuo daaih buo dauh se nzoih nyei oc. Laaix bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv fin-saeng gaax. Yie mbuo taux ga'kaeqv yaac fih hnangv nyei. Yie yaac hneiv oc, zipv fin-saeng bieqc daaih yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih yiem naaiv Esie Mbung nor se Lu Maan Hmuangx oc. Ih hitv se Lu Maan Hmuangx hietc norm ziangh hoc. Fin-saeng aac, bung hnangv nor, mbu'ziex norm ziangh hoc ih hitv? Yie laaic yie guon jienv jiex. Laaix aac, hitv mienh camv dorngh dorngh bueix njormh yaauc nyei ziangh hoc. Dorngh dorngh njormh ndo nyei ziangh hoc. Juqv norm ndorm zanc oc. Juqv norm ndorm zanc. Haaix nor lungh bun cing gorngv lungh gaengh njang oc. Gaengh oc, gaengh nangc njang. Nor se laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, zuqc jiez sin nziouv nyei daaih mbenc jienv Ging-Sou nyei waac, mbenc jienv njaaux mbuo hmuangv doic nyei jauv daaih njaaux mbuo. Nor se laengz zingh oc, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun fin-saeng oc. Nor fih hnangv nyei oc, yaac zorqv yie bun taux mienh muoz gauh yaac dorh muoc a'hneiv aengx zipv mbuo bieqc taux naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hnoi orqc, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, lengc jeiv nyei yiem ih muonz fin-saeng oix njaaux gorngv taux hoc dauh se Tin-Hungh zeix m'jangc caux m'sieqv dorn daaih maiv fih hnangv doic. Zeiz nyei haic, m'jangc caux m'sieqv gengh mv fih hnangv orqc. Mv fih hnangv lorqc. Mv fih hnangv naaic, fin-saeng mv zeiz zorng-zuqv mv fih hnangv fai maaih haaix nyungc mv fih hnangv, m'nqorngv-famv mv fih hnangv fai, buoz-zaux mv fih hnangv fai, hmien norm mv fih hnangv fai. Zorng-zuqv naaic mbuo fih hnangv. Se gorngv mbuo mangc taux nor, ndau wuov peix fuc haic, aav dangh yie dorh mbuo, ndau wuov ndaangc mbuo jiez gorn nor se tov zuiz mbuox mienh muoz gorngv jiex daaih wuov nzunc wuov yie duqv mbuox mbuo gorngv se ih muonz mbuo oix mangc taux ndau wuov biaa nyungc waac-hnamv. Nor tov zuiz maiv haih duqv bieqc norm hoc-dauh. Yie zorqv daaih mangc mbuo aengx maaih buangh doic mv nzunc aengx jiex mingh wuov norm leiz-baaix i nzunc hnangv. Liuz nor ziangh hoc mv gaux gorngv duqv nzengc mv deix biaa nyungc waac-hnamv. Liuz aeqv, ndaamv muonz ndaamv seix nyei oix zuqc aengx tiuv, tiuv ndau wuov tiuv daaih benx borqv jienv mangc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix mbuo m'jangc caux m'sieqv maiv fih hnangv. Mangc mv nzunc nor mbuo oix mangc deix taux sin zaangc mv fih hnangv, ga'nyiec nyei mbuo mangc duqv buatc nyei mv fih hnangv. Liuz yie dorh mbuo bieqc gu'nyuoz nqorngv-famv mingh mangc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix m'jangc caux m'sieqv nyei nqorngv-famv daaih mv fih hnangv. Weic haaix diuc mbuo gorngv taux norm hoc-dauh? Weic zuqc naaiv tengx mbuo bieqc hnyouv taux jiu tong. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv Tin-Hungh zeix mbuo nqorngv-famv, ndau wuov bieqc hnyouv waac, longc waac, gorngv waac, zipv waac, nqorngv-famv jiu tong zoux gong nyei jauv, mbuo bieqc hnyouv deix nor, mbuo haih hiuv duqv gorngv, o, Tin-Hungh zeix mbuo nyei m'jangc dorn daaih ndau wuov longc waac hnangv nor, zeix m'sieqv dorn longc waac hnangv nor liuz aeqv, mbuo ziouc mv guaix doic dongh wuov mbuo zipv mv duqv nyei. Mv baac hoqc zipv laengz zingh Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo maaih nyei, bun mbuo hiuv nyei wuov deix wuov, mbuo hoqc zipv naaic. Hnangv nor ih muonz mangc deix taux beih nyei jauv, mangc deix taux bieqc gu'nyuoz nqorngv-famv caux hnyouv nyei jauv. Mv baac mingh mv duqv ndongc naaic go lorqc, nziex ndau wuov mingh duqv deix baav hnangv liuz, bieqc nor leiz-baaix mbuo aengx borqv mingh. Hiuv oc, nor bun cing gorngv maiv fih hnangv nor, dangh mbuo manc-manc mangc jienv mingh. Mv gunv hmien beih fai sin pei ga'nyiec mv fih hnangv hnangv, aengx caux jienv gu'nyuoz nqorngv-famv yaac mv fih hnangv oc. Hnangv nor dangh mbuo manc-manc mangc gorngv maaih maiv nyungc maiv fih hnangv, hnamv daaih fin-saeng oix dorh jienv mbuo porv mengh bun mbuo oc. Hnangv nor mienh muoz, ih muonz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv se yiem naaiv 8 hlaax saeng-feix oc. 8 hlaax saeng-feix 2024 mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Nor mienh muoz bieqc daaih mv dungx la'kuqv oc, fih hnangv oc, chia sẻ oc, tov chia sẻ bungx bun mbuo yietc zungv mienh muoz jiu-baang doic oc, yietc zungv haih duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv yiem naaiv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Liuz aeqv, dongh ziex nyungc nyei dongh mbuo lorz mv duqv, mv hiuv duqv mingh hoqc haaix, mv duqv mingh muangx haaix, hnangv nor mbuo gunv bieqc naaiv daaih oc, hietc norm, norm hnoi-hnoi, leiz-baaix hnoi, yiem naaiv Esie Mbung se leiz-baaix hnoi, lungh muonz zanc hietc norm ziangh hoc, yiem Meiv Guoqv Mbung se juqv norm ziangh hoc, mbuo gunv koi mbuo dienx taaih bieqc naaiv Iu-Mienh dienx taaih daaih. Naaiv za'gengh benx maaih ziex nyungc longx haic nyei jauv weic ceix mbuo hmuangv doic oc. Lauh hnangv janx-zei mienh muoz ninh mbuo gorngv leiz-baaix yietv oc, ninh mbuo leiz-baaix hnoi. Ih hnoi ninh benx ninh mbuo leiz-baaix yietv hnoi. Weic zuqc ninh mbuo hnangv gorngv wuov gan, gan wuov janx-zei oc, gan janx-zei janx longc fai gan wuov gan janx longc nor, mbuo mv bung maanc da'hnangv gorngv benx da'yietv norm hnoi lorqc, mv baac se mbuo heuc leiz-baaix hnoi, mbuo mienh heuc leiz-baaix hnoi, benx leiz-baaix hnoi. Da'dongh norm hnoi oc, da'dongh norm hnoi mbuo buangh doic, yie mbuo mv bung gorngv leiz-baaix hnoi, mbuo gorngv leiz-baaix yietv. Se dongh norm hnoi buangh doic yiem naaiv. Liuz naaiv tengx jienv chia sẻ, tov mienh muoz tengx jienv chia sẻ oc, tengx chia sẻ. Mv douc naaiv yie buatc wuov mienh muoz tengx jienv chia sẻ mv bei laengz zingh camv. Buatc maaih mienh bieqc daaih muangx dienx taaih gauh camv deix jiex daaih, mv deix hnangv daaih bei biaa haaix dorngx fai. Maaih douc nor, za'gengh buatc mienh nyauv fai, maaih nyungc kouv fai nor, buatc mv nangc tengx chia sẻ fai mienh bieqc gauh zoqc deix. Mv douc nor buatc mienh bieqc camv nyei oc, se laengz zingh oc, laengz zingh. Yaac tov mbuo mienh muoz tengx jienv chia sẻ fai tengx jienv yiem daaih Janx-Taiv mienh zungv hiuv duqv chia sẻ mv joux waac saah, naaiv Janx-Zei waac nyei oc. Hnangv daaih se gorngv mbuo bieqc daaih caux jienv muangx lauh ndaauv nor, mbuo hiuv aqv, hiuv duqv naaiv joux waac. Mingh Janx-Zei deic-bung haih gorngv hiuv waac fai haih gorngv Janx-Zei waac haih nyei, chia sẻ. Tengx chia sẻ se tengx jienv share oc, Janx-Taiv Janx-Mienh waac se tengx share fai fungx bun dieh dauh oc, fungx bun dieh dauh aqv. Tengx jienv muangx. Naaiv se hiuv duqv fin-saeng ninh za'gengh maaih hnyouv mbenc Ging-Sou longx, mbenc kouv longc ziangh hoc camv haic, mienh muoz. Mbuo se mv zuqc longc ziangh hoc camv, longc mv taux yietc buonc oc, mv taux yietc buonc yietv zatv naaiv mingh aqv. Mv gaengh fin-saeng nor, zuqc longc ziangh hoc camv mbenc bun mienh duqv muangx. Mbuo nor, yietv zatv bun mienh duqv muangx, daaih longx haic nyei. Fin-saeng ninh longc ziex nor leiz-baaix ziex norm ziangh hoc nyei, zuqc ziex hnoi mv bei. Hiuv duqv fin-saeng za'gengh mbenc duqv longx. Zoux i hiuv duqv laaih, zoux PowerPoint fai zoux mv deix nzaangc mv deix fangx naaiv, maiv hungh hec, maiv hungh hec oc. Za'gengh aqc nyei, longc ziangh hoc camv nyei, zueiz jienv yaac aengx corng yaac aengx zoux, faaux internet, njiec internet nyei jauv la'haaix, o, gengh nyauv nyei lorqc. Se weic mv deix ziangh hoc se bun mienh haih duqv muangx taux Tin-Hungh nyei kuv fienx, taux njaaux mbuo hmuangv doic nyei waac za'gengh jienv longc, duqv longx haic. Nor mbuo ganh nyei buonc naaiv tengx nyei ga'sie oc, mienh muoz. Mv zuqc gorngv bun yie mbuo gorngv liuz mbuo daaih hungh hungh mv muangx yie mbuo waac naaiv, yie mbuo haih kouv haic oc. Gorngv njaaux lorqc, duqv tengx ga'sie lorqc. Deix nyei, laengz zingh oc, laengz zingh. Hnangv naaiv nor oc, mv zeiz muangx jienv mbuo liuz kungx i dauh kungx taux gorqv-kaeqv ngaatc jaax la'kuqv mv haih zorqv zatv chia sẻ oc nor, tov oc chia sẻ bun yietc zungv mienh muoz duqv caux jienv bieqc daaih muangx oc. Hnangv nor gengh longx hnyouv. Laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv dauh dauh mienh muoz oc, dongh mbuo duqv bieqc naaiv buangh doic Iu-Mienh dienx taaih gu'nyuoz liuz mbuo juangc jienv hoqc hiuv. Naaiv se weic ceix mbuo, mbuo ganh. Se gorngv bun yie hnangv fin-saeng nor haih mbenc duqv naaiv deix nor, yie gengh daic, maiv norm banh zeic. Mbuo mbenc naaiv gengh se daaih mingh goix diuh domh ndiangx fai mingh ndiev ndoqv zoux gong kouv-kouv fai, zungv gauh gauh hec deix. Heuc yie faaux geh mingh goix ndiangx naaic, ndaam jienv nzuonx fai njiec ndiev ndoqv mingh nzaaux la'bieiv daaih dapv jienv jui nyiex jienv nzuonx biauv gauh hec. Nor se laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng gengh maaih hnyouv oc, gengh hietv hnyouv, maaih hnyouv oc. Naaiv gengh baeqc baeqc mbuo ganh maaih cuotv hnyouv cuotv fiem nyei njiec qaqv zoux oc, dongh mbuo zoux nyei seix hnangv fin-saeng gengh mv duqv hnyouv cuotv liuz mbuo oix fu-sux Ziouv Tin-Hungh yaac oix ceix mbuo Iu-Mienh hmuangv doic, lengc jeiv nyei dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei Iu-Mienh nyei hmuangv doic, bun mbuo maaih wuonv nyei hmuangv doic gan longx Ziouv Tin-Hungh hnamv doic, mv zuotc mv gan jienv baamh gen dongh ih jaax hnoi hmuangv doic guangc doic, hienx auv hienx nqox, zoux bun fu'jueiv hnyouv mun. Naaiv maaih ziex nyungc nyei jauv gengh ceux lunc cuotv naaiv yiem naaiv lungh ndiev. Hnangv nor nor yiem naaiv lengc jeiv nyei leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc se mbuo hoqc hiuv gorngv taux hmuangv doic wuonv nyei gorn, mbuo oix ceix bun sienx Yesu nyei mienh nyei hmuangv doic souv wuonv, laanh hnamv laanh, maaih norm-norm hmuangv doic maaih die maaih maa maaih fu'jueiv yiem nzoih orqc. Benx norm qangx haiz longx haic lorqc laah, longx haic, gorngv daaih zengc longx. Laah haaix nor mbuo zipv deix mienh muoz fai mangc gaax haaix nor fai maah. Hnangv nor se maaih mbuo longc deix dien ziangh hoc buangh nor mienh muoz oc. Lorz deix duqv buangh mienh muoz nor, tov jiu tong deix taux mienh muoz. Kaeqv buatc deix dauh laeh. Yie buatc naaiv ndau wuov Jaa-Bun Nutv naaiv, Jaa-Bun Nutv yiem Korv-Laan naaiv oc. Ninh gorngv zorqv yie buo daaih fin-saeng oc. Nor laengz zingh naaic tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo yaac caux jienv mienh yietc zungv nyei naaiv dienx taaih mienh mangc naaiv dienx taaih mienh. Jaa-Bun Nutv zingh hnyouv gengh jangv gau hnangv koiv nor oc, hnangv koiv nor jangv. Tin-Hungh ceix fuqv. Aengx caux dauh Meix Jiem oc, caux dauh Meix Jiem oc, yie naaiv Jaa-Bun Nutv bun deix hiuv qaqv taaih. Aengx caux dauh ndau wuov Ziouc Sai Fongv oc, caux jienv dauh M'Faam yie naaiv laengz zingh. Aengx caux dauh Mben Jaa Paa oc, Saalotv, Saalotv Yaa Gunx oc, yie naaiv oc, laengz zingh. Naaiv benx Janx-Taiv mienh lorqc, benx Janx-Taiv mienh se laengz zingh. Za'gengh maaih camv dauh nyei, maaih camv dauh nyei oc, maaih camv dauh nyei dauh Saan Huaang nor beiv yie naaiv ninh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo dauh dauh oc, yaac laengz zingh meih camv. Caux dauh Linx Linx yie naaiv oc, caux dauh Yienc Hnangv Lingh yie naaiv oc, dorh Yienc Hnangv Lingh aac, duqv dorc muoz beiv lorqc, dorh dorc beiv. Benx dorc, benx dorc oc, caux dauh Orn Ni Ndaa oc, Jauv Gun, Jauv Waan Ni Gun. Laanh buatc haaix dauh fai, meih phone waaic fai, mangc mv buatc haaix dauh fai? Buatc nyei oc, fih hnangv nyei oc, a'hneiv zipv naaiv oc, dorh Liuz Lakv oc, yietc duqv bieqc naaiv daaih. I hmuangv oc, caux jienv Lungh Fuqv oc, Lungh Fuqv Yangh Wuonh Zinh Aqv, yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Dangh Wienh Guang yiem Janx-Zei Deic-Bung, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Bienh Da'cuang oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Bienh Wuonh Sen O, Sanaa, meih nyei guaax dorn hnangv haaix nor oc? Ninh hnamv haic laah. Daaih qam jienv. Loz Cing orqc, เชี่ยวชาญ oc, a'hneiv nyei duqv bieqc naaiv daaih. Dangc Joseph ninh gorngv, a'hneiv oc, a'hneiv aengx duqv buangh doic, aengx caux jienv feix nyaanh dangc orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih orqc, yietc zungv ziex dauh duqv jiu tong daaih fungx mbu'ndongx nyei, fungx biangh daaih weic jiu tong doic orqc, gengh longx hnyouv. Aengx caux jienv naaiv dauh oc, Jitv Daa Fungx orqc, yiem ndiev Korng Laanh Baang yaac aengx duqv bieqc naaiv daaih. Bienh Baaux Zanc, yiem Janx-Zei Deic-Bung oc, Janx-Zei Deic-Bung nyei mienh gengh maaih camv dauh nyei orqc, duqv bieqc naaiv daaih zoux hnyouv qaqv liuz juangc jienv bieqc daaih weic hoqc hiuv orqc. Caux dauh nor wuov, laah nor wuov, Daanh San Mueiz ninh mbuo buatc nyei fai ninh fingx njaangh daaih ndaauv nyei oc. Yie zungv donx naaic mingh baeqc ninh gorngv laengz zingh camv oc, fin-saeng mbuo se gorngv daaih zien, zien jaaix, zien jaaix haic nyei lorqc oc. Ninh gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Laengz zingh buatc ninh fiev daaih camv deix nyei. Ninh caux dauh nor wuov, Jiem Fin orqc, Jiem Fin Li, Jiem Fin, zanc ninh tiuv deix mbuox ninh ganh hungh hec deix wuov lorqc, Jiem Fin. Laengz zingh oc, gorngv laengz zingh meih tiuv meih mbuox bun ninh hungh hec deix duqv doqc mi'aqv. Jiem Fin Li orqc, ninh gorngv, fin-saeng aac, baengh orn nyei fai? Yie tov fin-saeng mbuo tengx jienv yie daux gaux oc. Baengh orn nyei. Naaiv mv zeiz. Ninh gorngv heuc mbuo daaih doqc dorngc tov zuiz oc, tov zuiz aqv. Ninh caux dauh nor wuov, ninh gorngv naaiv laeh, Sen caux Ngenx, ninh benx Janx-Zei mienh muoz orqc. Janx-Zei mienh muoz, Sen caux Ngenx orqc. Yie naaiv za'gengh laengz zingh oc, laengz zingh, laengz zingh camv. Caux dauh Muic Kaeqv Dangc yie naaiv, laengz zingh. Laah mangc gaax buatc haaix dauh fai maah. Caux jienv dorh naaiv oc, dorh Zeux m'feix dorh orqc. Hnangv naaiv nor hnamv jienv gorngv dorh nyei bun duqv longx nzengc aqv orqc. Yie mbuo gengh caux jienv a'hneiv haic oc. Laengz zingh orqc. Tov Tin-Hungh ganh aengx tengx jienv caux jienv oc. Naaiv Liemh oc, Naaiv Liemh Sae Paan orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih orqc. Hnangv naaiv nor laengz zingh oc. Dangc Linh Fei yaac duqv bieqc naaiv daaih orqc. Liuz aengx maaih naaiv ดาวดี มหาชัยทรัพย์ orqc, Jiou Sae Fong yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Laengz zingh ziex ziex dauh fungx biangh fungx mbu'ndongx nyei. Wuov naaiv Saeqv Deix orqc, yiem Hueiv, tov zuiz, สันติภาพ laangz orqc, Namx Loz jiu-baang yaac duqv bieqc naaiv daaih orqc. Ih hnoi yie duqv faaux jiex orqc. Ih hnoi se norm leiz-baaix yie faaux wuov Namx Loz orqc jiu-baang caux mbuo buangh doic juangc jienv zoux leiz-baaix yiem wuov orqc. Mingh naaic nor jangx laangz zuqc wuov guai, pai deix ndau wuov ndaangh fai orqc, mbuo mingh heuc ndaangh, daau, pai daau mingh mbuo nyanc. Za'gengh laengz zingh oc. Norm Namx Loz jiu-baang nor za'gengh buatc wuov za'gengh hnamv Tin-Hungh orqc, hnamv Tin-Hungh aqv. Caux dauh Yienc Hei Likc ninh gorngv ndau wuov, ninh gorngv a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo oc. Tov Ziouv ceix fuqv yaac baengh orn caux bun qaqv fin-saeng mbuo yietc zungv nor. Laengz zingh oc, dorh Yienc Hei Likc. Benx yietc dauh za'gengh gan dienx taaih yaac hnamv dienx taaih haic, yie mbuo mv baac hnamv dorngc nyei oc. Caux dauh Mbanc Maan, Mbanc Maan, beiv Mbanc Maan, beiv Janx-Zei mienh muoz. Dauh Ziemx Feix oc, Ziemx Feix, zanc-zanc bieqc nyei, laengz zingh bun hnyouv qaqv bun duqv norm mba'nziu daaih taux naaiv daaih. Caux dauh Bungx Waanc Dien orqc, Bungx Waanc Dien ninh gorngv zorqv yie buo dauh fin-saeng oc, caux jienv bieqc daaih yie naaiv dienx taaih duqv buangh yie naaiv, laengz zingh camv. Za'gengh camv nyei, camv dauh laengz zingh oc, laengz zingh camv. Hnangv nor mienh muoz, yie mbuo longc deix ziangh hoc jiu tong hnangv naaiv ndaangc oc. Liuz mienh muoz mbuo jiu tong deix fiev deix nzaangc bieqc daaih oc, jiu tong deix doic oc, mangc gaax naaiv deix caamx. Hnangv nor mbiungc dingh fai yiem naaiv Taiv deic dingh oc. Ih hnoi yiem naaiv mungv naan mba'hnoi cuotv aqv, nyutc cuotv aqv. Hnangv nor mbuo yiem ganh bung ni, yiem Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv hnangv nor jorm namx oc, duih mbiungc camv. Ih hnoi duqv caux hnyangx fin-saeng gorngv, deix waac fin-saeng gorngv, o, yiem wuov jiex baqv bung duih mbiungc camv daaih oc, camv gorx liuz aqv, ndau mbaang lo haaix oc, maaih ziex norm dorngx mbaang. Hnangv nor mienh muoz mbuo maaih deix hnyouv fienx se mborqv deix oc, mborqv deix bieqc daaih jiu tong doic liuz dangh hnangv haaix, yie mbuo aengx maaih maanc aengx maaih qangx, yie mbuo aengx jiu tong deix caux mbuo mienh muoz oc. Hnangv naaiv nor, se naaiv norm ziangh hoc yie mbuo longc ziangh hoc buangh deix mienh muoz hnangv naaiv ndaangc liuz, norm ziangh hoc oc, yie mbuo oix aengx nzuonx oc, bun ziangh hoc fin-saeng longc ziangh hoc camv deix weic njaaux lengc jeiv nyei ih muonz oc. Hnangv jangx jiez gorn gorngv nor, mbuo aengx maaih yietc norm hoc dauh dongh fin-saeng mbenc zien gorngv taux Tin-Hungh zeix m'jangc caux m'sieqv daaih maiv fih hnangv doic oc. Hnangv nor mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv mangc gaax Tin-Hungh zeix daaih maaih haaix nyungc maiv fih hnangv oc. Liuz mbuo aengx hoqc jienv mingh. Liuz hnangv nor ndaangc mbuo oix juangc jienv hoqc hnangv nor, tov fin-saeng dorh mbuo oc. Dorn yiem naaiv norm ziangh hoc daux gaux oc. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Tin-dorngh Diex, laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo aengx maaih yietc norm hnoi duqv fu-sux meih, aengx maaih yietc norm hnoi duqv ziangh yiem norm baamh gen, aengx maaih yietc norm hnoi duqv buatc Tin-Hungh zeix daaih nyei buo dauh, yaac duqv longc, yaac duqv maaih buonc bun Ziouv Yesu dorh yie mbuo nyei maengc yiem nyungc-nyungc aqc nyei dorngx. Mv gunv yie mbuo buangh haaix nyungc, Ziouv Yesu meih ganh hiuv, meih ganh buatc, meih ganh bun yie mbuo maaih qaqv maaih za'eix haih yiem duqv jiex norm hiuang hienv nyei baamh gen. Ziouv aac Ziouv, yiem ih muonz yie mbuo oix juangc jienv hoqc nyei yiem Meiv Guoqv se benx longc ndorm zanc, se benx yietc norm ndo nyei hoc-dauh, dongh bieqc hnyouv taux Ziouv Tin-Hungh longx haic nyei cong-mengh, mbuoqc horngh haic nyei cong-mengh, hnangv haaix nor zeix yie mbuo baamh mienh sin zaangc, zeix yie mbuo nyei hnyouv lingh wuonh gauh camv se yie mbuo nyei nqorngv-famv, bun yie mbuo haih hoqc hiuv daaih liuz bieqc hnyouv doic, mv zeiz guaix taux maiv doix maiv fih hnangv nyei jauv, mv baac bun yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix liuz hnangv haaix nor liepc hnyouv mbenc hnyouv daaih zipv Tin-Hungh zeix daaih bun yie mbuo nyei cai-doix, weic maaih mv doix maaih mv fih hnangv nyei jauv bun yie mbuo gauh guai faaux, bun yie mbuo hoqc hiuv faaux. Se gorngv Tin-Hungh zeix yie mbuo daaih fih hnangv nzengc nor, ziouc mv maaih yietc nyungc lengc, mv maaih yietc nyungc hoqc hiuv camv faaux aqv. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh benx fin-saeng njaaux yie mbuo, yiem yie mbuo juangc jienv mangc taux Tin-Hungh zeix yie mbuo baamh mienh m'jangc m'sieqv sin zaangc hnyouv lingh wuonh nqorngv-famv mv doix nyei jauv oc. Ziouv aac, bangc meih dorh yie mbuo, bangc meih fingx yie mbuo, bangc meih tengx yie mbuo duqv zipv siang-cong-mengh yiem Ziouv Yesu camv faaux oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laaih gorqv-kaeqv ih muonz nyei hoc-dauh hniev deix nyei. Pou-tong nor, ndau wuov, mv deix hoc-dauh mv nangc gorngv taux yiem mv nyungc dorngx, nzengc njaaux taux yiem wuov cai-doix nyei wuic, bun i hmuangv bieqc hnyouv doic. Mv baac yiem naaiv se maaih mienh benx horqc saeng hnangv jangx mbuo gorngv mbuox wuov, maaih mienh benx horqc saeng, maaih mienh benx ndau wuov fin-saeng. Hnamv daaih ninh mbuo hungh hec zipv duqv nyei. Maaih deix dongh wuov mv duqv bieqc hnyouv ndo nyei jauv se longc deix hnyouv muangx, longc deix noic muangx, manc-manc ndau wuov zaah jienv mingh. Yie gorngv hungh hec nyei bun mbuo, yie se mbenc daaih gorngv hungh hec nyei bun mbuo. Mv baac maaih dorngx nziex mbuo aqc duqv deix ndau wuov bieqc hnyouv, tov Tin-Hungh tengx mbuo. Ih muonz mbuo yaac nziex mv haih mingh mv duqv ndongc haaix camv ndongc haaix ndo, mv baac ei wuov mbuo maaih nyei ziangh hoc se gorngv jienv mingh, borqv jienv mingh mangc gaax. Laengz zingh haic Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv buangh doic, mienh muoz aac, ndau wuov mbuo nyei ziangh hoc mbuo haih longc yiem ziex nyungc lorqc. Ndau wuov meih mbuo ziangh hnoi zoux gong yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Taiv Guoqv, yiem Laauh Guoqv nyei, yiem Faah Guoqv nyei, meih mbuo buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, longc hnyouv nyei buoqc zaangc Tin-Hungh, yaac liuc leiz ih hnoi nyei gong, mv hietv ndaangc mbuo bueix njormh, mbuo yaac aengx siev jienv ziangh hoc yietc daaih caux jienv kauv hoqc. Yiem Meiv Guoqv se nuiv jienv m'zing jiez sin daaih ndau wuov gorngv waac dorngc deix zuqc deix se tov Ziouv Tin-Hungh ganh ndau wuov dorh mbuo. Yie dorh mbuo mangc taux Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh lengc jeiv m'jangc caux m'sieqv ndau wuov m'nqorngv-famv sin hnyouv nyei jauv mv fih hnangv doic. Weic Tin-Hungh zeix mbuo mv fih hnangv daaih liuz aeqv, mbuo buatc camv nyungc nyei benx cuotv yiem m'jangc caux m'sieqv mv doix. Mv doix, maaih ziex nyungc doix mv baac maaih nyungc baav ninh maiv doix. Dongh wuov doix nyei wuov deix, mbuo ndau wuov hungh hec nyei zipv weic zuqc guenx taux mbuo mi'aqv. Mv baac dongh wuov mv doix nyei jauv wuov, zoux bun mbuo aqc duqv bieqc hnyouv, aqc duqv zipv. Mv gunv mbuo dorng jaa daaih ndongc haaix lauh, caux doic yiem ndongc haaix lauh, corc maaih nyungc baav mbuo mv bieqc hnyouv doic. Hnangv nor, mbuo oix bieqc hnyouv taux jiu tong nyei jauv nor, yie dorh mbuo daaih mangc taux Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih weic haaix diuc m'jangc caux m'sieqv maaih mv fih hnangv. Liuz nor mbuo cingx daaih haih laengz zingh Tin-Hungh zeix bun mbuo daaih hnangv nor. Mbuo yaac mv haih bieqc mingh tiuv mbuo nyei m'jangc dorn nyei nqorngv-famv daaih doix mbuo nyei. M'jangc dorn yaac mv haih bieqc mingh tiuv mbuo nyei auv nyei nqorngv-famv daaih doix mbuo nyei, weic zuqc Tin-Hungh zeix hnangv wuov daaih, Tin-Hungh mbenc hnangv wuov daaih liuz, mbuo zuqc hoqc hiuv liuz zipv hnangv wuov hnangv. Mbuo nyei Ging-Sou tengx mbuo bieqc hnyouv taux baamh mienh nyei sin hnyouv lingh wuonh nqorngv-famv se yietc zungv mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zeix daaih. Tin Deic Douh da'yietv zaang 27 yiemc duqv mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh ziouc ziux ninh ganh nyei fangx zeiv zeix cuotv baamh mienh. Se ziux Tin-Hungh ganh nyei fangx zeix mienh daaih, ninh zeix cuotv benx m'jangc caux m'sieqv. Tin-Hungh zeix mbuo benx m'jangc caux m'sieqv. Mbuo kungx bieqc hnyouv hnangv naaic hnangv. Baamh mienh kungx bieqc hnyouv taux mangc sin zaangc, o, m'jangc dorn nyei sin hnangv nor. M'jangc dorn ndau wuov cuotv siaam, cuotv biei yiem hmien, yiem naaiv nzuih, ganh nyungc m'sieqv. Ndau wuov nyei Tin-Hungh zeix m'jangc dorn nyei sin daaih, sin-pei ganh nyungc, m'sieqv dorn nyei sin-pei ganh nyungc. Mbuo kungx pou-tong mbuo gorngv taux mv fih hnangv nyei jauv, mbuo kungx mangc sin oc, mbuo kungx mangc sin samx taux gorngv, o, naaiv benx m'jangc dorn, naaiv benx m'sieqv dorn, weic zuqc maaih nyungc baav bun mbuo hungh hec samx, bun mbuo hungh hec zieqv duqv. Mv baac gauh camv nyei jauv se benx dongh wuov mbuo longc m'zing mangc mv buatc, mbuo longc m'zing samx mv buatc, liuz aeqv, mbuo nyei buoz hluo mv zuqc, mbuo nyei zaux hluo mv zuqc, mbuo mv haih nanv jienv, mbuo mv haih gunv jienv nyei dorngx wuov. Hnangv nor yie dorh mbuo mangc taux baamh mienh nyei nqorngv-famv. Baamh mienh nyei nqorngv-famv gauh camv se ndau wuov m'jangc m'sieqv longc yiem jiu tong, m'jangc m'sieqv jiu tong nyei jauv. Mbuo yietv bieqc hnyouv deix taux Tin-Hungh zeix mbuo nqorngv-famv nyei jauv liuz nor, nziex mbuo gauh hungh hec deix ndau wuov bieqc hnyouv taux, o, mbuo nyei nqox zoux haaix nyungc longc waac gorngv waac hnangv nor, zoux haaix nyungc mbuo m'sieqv dorn longc waac gorngv waac jiu tong nyei jauv hnangv nor. Pou-tong yie mv nangc ndau wuov dorh mbuo mangc muonc taux nqorngv-famv nyei jauv weic zuqc ninh benx ndo haic nyei zaah. Mv baac yie gorngv liangx-liangv nor, ih zanc naaiv meih mbuo buatc taux yietc ndunh baamh mienh nyei nqorngv-famv, Tin-Hungh mbenc daaih maaih biei qongx fai biei ndunh dorn gapv jienv benx domh ndunh nqorngv-famv. Mbuo yaac mv haih duqv mingh mangc muonc naaic aqv. Liuz aeqv, cou-cou nyei mangc benx yietc norm domh fangx. Mbuo mangc buatc naaiv da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix, da'hmz, dongh naaiv maaih deix setv mbiuv jienv naaiv. Da'yietv ndunh dorn nyei nqorngv-famv se mbuo mienh mv maaih waac oc. Mbuo mienh mv maaih waac tov zuiz weic zuqc mbuo mv duqv hoqc, mbuo mv duqv zaah taux ndau wuov mv deix jauv-louc. Liuz aeqv, weic mbuo mienh mv duqv guai ndongc naaiv mingh zaah cuotv mv deix waac. Liuz nor mbuo za'naaic mv maaih deix mbuox. Aeqv, maaih Janx ninh mbuo benx ndie-sai, ninh mbuo guai, ninh mbuo guai ndaangc mbuo, ninh mbuo mingh zaah cuotv daaih nyei jauv aeqv, ninh mbuo cuotv mbuox, ninh mbuo cuotv mbuox bun mv deix nqorngv-famv. Liuz aeqv, mbuo dongh cuotv mbuox ndaangc jiex wuov dauh, ninh cuotv nyei mbuox daaih liuz aeqv, nqa'haav zuotc nyei wuov deix daaih ei jienv naaic mingh aqv. Hnangv mbuo zinh ndaangc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, mbuo nyei ong, mbuo nyei taaix, mbuo nyei ngaeqv ziex doic ziex doic ziex doic nyei hnangv sipv mienv mienh. Maaih dauh gorngv nyungc waac fai ninh gorngv cuotv nyei gouv mbuo haiz kuh muangx haic, liuz za'naaic ei jienv naaic daaih, ei jienv naaic longc jienv daaih. Mbuo mienh cuotv wuov joux waac gorngv fu'hei zeiv muic. Fu'hei zeiv muic naaic maiv maaih yiem Ging-Sou. Ni maaih dauh lov ninh gorngv cuotv joux waac gorngv fu'hei zeiv muic. Liuz mbuo za'naaic ei jienv naaic ndau wuov norm mbuox longc jienv daaih hnangv nor oc. Naaiv ndau wuov nqorngv-famv se yietc norm qongx gorngv taux longc waac oc. Yie dorh mbuo mangc taux longc waac nyei m'nqorngv-famv. Ziangh ndunh m'nqorngv-famv hlo gau, mv baac ninh zoux gong nyei dorngx yietc norm yietc norm dorngx naaic ninh mv fih hnangv. Dongh ih zanc mbuo buatc mbuoqc lunx naaiv. Mbuoqc lunx naaiv Meiv Guoqv nyei waac heuc Broca. Broca se ninh gauh camv liuc leiz taux gorngv waac. Mbuo baamh mienh m'nqorngv-famv gorngv waac, mbuo jiu tong gorngv waac, jiu tong nyei jauv, zuotc waac yiem naaiv aqv. Mbuo ndo wuov zuotc waac gorngv waac yiem naaiv. Se gorngv haaix dauh mienh ninh benx Meiv Guoqv nyei waac gorngv stroke. Stroke naaic se ndo wuov m'nqorngv-famv jaan nzaeqv, fai m'nqorngv-famv jaan mbeux, fai m'nqorngv-famv jaan mbaaix. Liuz ninh nziaamv cuotv daaih ziemx m'nqorngv-famv. Nziaamv naaic ninh maaih jienv wuom. Nziaamv naaic ninh daaih maaih wuom zorpc, zorpc jienv nyei, maaih nziaamv wuom zorpc jienv. Ninh cuotv camv daaih ziemx haaix norm dorngx nyei m'nqorngv-famv zoux gong wuov waaic nor, ninh za'naaic zoux bun mbuo buonv-sin waaic. Se gorngv benx stroke yiem zuqc dongh naaiv longc waac nyei dorngx nor, wuov dauh mienh guai gau, ziangh seix guai gau, gorngv waac liouc, baaux nzung kuv muangx, gorngv gouv kuv muangx, mv baac ninh nyei mv ndunh m'nqorngv-famv ndo wuov ndonc mingh, benx stroke ndonc mingh fai zoux gong mv doix-diuc nor, nzung yaac mv haih baaux aqv. Mangc jienv mienh mv baac ndo wuov maiv haih gorngv cuotv waac aqv. Se gorngv deix dien ndo wuov ninh nyei yietc nyeic eix leiz bun mbuo. Da'yietv mbuo buatc da'yietv wuov, mbuoqc lunx wuov heuc Broca. Naaiv norm mv ndunh se fai mv norm m'nqorngv-famv dorn faix nyei naaiv, mv norm qongx naaiv, ninh liuc leiz taux jiu tong gorngv waac nyei jauv. Jiex mingh dongh wuov da'nyeic se benx maeng-maeng, maeng, ndo wuov maeng-maeng. Maeng-maeng naaiv Meiv Guoqv nyei waac heuc Wernicke. Wernicke fai Wernicke se naaiv ninh bieqc hnyouv waac, bieqc hnyouv waac caux corngh waac. Ndo wuov nyei Broca se liuc leiz taux hoqc waac jiu tong. Liuz aeqv, Wernicke tengx mbuo bieqc hnyouv waac, liuz aeqv, tengx mbuo corngh waac. Mbuo mangc gaax ndo wuov ninh maaih liuz ziex qongx zoux gong. Mbuo nyei m'nqorngv-famv maaih ziex qongx ndo wuov zoux gong. Jiex mingh da'faam, motor cortex. Motor cortex se gunv jaan caux gunv mbietc longc jiu tong gorngv waac. Se gorngv mbuo nyei mbietc mv junh fai mbuo nyei mbietc ba'laqc hlo haic nor, mbuo gorngv waac mv junh. Mbuo mangc maaih deix mienh naaic, mbuo nyei mbietc hlo gau, mbietc hlo gau. Liuz ndo wuov nyei maaih deix mienh mbietc laic, maaih deix mienh nyei mbietc gauh ndorngv deix. Mbietc naaic ninh maaih deix gauh hoz, maaih deix gauh bieqc. Liuz aqv, mbietc naaic ninh mbietc ndiev nyei jaan. Se gorngv mbietc ndiev nyei jaan naaic ninh ba'laqc ziangh duqv jangv, ziangh duqv mv nqoi camv. Wuov ndiev mbietc dueiv dongh mueiz wuov ninh mv nqoi camv nor, zoux bun dauh mienh gorngv waac yaac mv junh. Maaih deix ninh nyei jaan ba'laqc ndo wuov ziangh wuov ndiev mbietc dueiv camv tong mingh nor, gorngv waac mv junh liuz aeqv, oix zuqc japv guangc deix wuov ndiev mbietc dueiv aqv, bun ndo wuov mbietc jaan mv ba'laqc ndoh mbietc camv, mv ba'laqc baeng mbietc camv liuz bun mbietc haih louc, bun mbietc haih dongz, bun mbietc haih ndo wuov ngau mingh ngau daaih. Hnangv nor ninh ndo wuov nyei motor cortex se gunv taux kamx-bui nyei jaan, gunv taux mbietc nyei jaan, weic zuqc mbuo gorngv waac naaic oix zuqc longc kamx-bui nyei jaan, longc mbietc nyei jaan zorpc jienv cingx daaih haih louc haih gorngv waac. Mbuo yietc zeiz mangc mv deix jauv ndo nor, mbuo yietc zeiz hei fuc Tin-Hungh. Hnangv nor ndo wuov cong-mengh ndongc naaiv longx zeiz mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv jiu tong nyei jauv. Naaiv mbuo kungx mangc taux jiu tong nyei jauv hnangv oc, mbuo zungv mv mangc taux ganh nyungc aqv. Da'feix ndunh fai da'feix norm dorngx se dongh wuov yangh lunx, yangh lunx fai da'feix wuov, mbuo buatc daaih da'feix wuov norm waac-saauv wuov. Naaiv heuc arcuate fasciculus. Yie ganh zungv aqc duqv deix gorngv weic zuqc hnamv zeiz mbuo nyei waac. Arcuate fasciculus. Mv norm dorngx naaiv ninh liuc leiz nyei borqv, ninh tengx zoux gong borqv naaiv ndo wuov, da'yietv caux ndo wuov nyei, da'yietv caux wuov da'nyeic. Ninh borqv yiem ndo wuov nyei Wernicke caux Broca. Wernicke caux Broca naaiv mbuo caux buatc nzaangc, buatc wuov ga'naaiv siqv nyei kou jienv wuov. Naaiv mbuo mangc, mbuo mangc hnangv nor hnangv baac gu'nyuoz ninh maaih jaan. Gu'nyuoz nqorngv-famv naaic ninh maaih jaan ndo wuov nyei hnangv nor, hleix bieqc mv bung, mv bung nyei jaan hleix bieqc wuov bung ninh nor borqv nangx jienv doic nyei. Hnangv naaic ndo wuov nyei, mv ndunh nqorngv-famv ninh oix zuqc borqv ndo wuov nyei Broca, dongh wuov liuc leiz gorngv waac jiu tong nyei jauv, aengx caux ndo wuov nyei arcuate fasciculus borqv jienv ninh mbuo liuz bun ninh mbuo zoux gong gauh mengh baeqc, zoux gong gauh doix-diuc. Se gorngv kungx mbenc duqv mv norm, mv ndunh nqorngv-famv, mbenc duqv ndunh nqorngv-famv, meih ganh zoux meih nyei gong, yie ganh zoux yie nyei gong nor, ninh mv mengh baeqc liuz ninh mv haih juangc jienv zoux. Hnangv ih zanc mbuo ndo wuov, mbuo longc nyei za'eix naaiv oc, mbuo longc nyei za'eix, mbuo gorngv cuotv daaih liuz, ndo wuov gorx-kaeqv oix zuqc, kaeqv fuqv fin-saeng oix zuqc tengx jienv mbuo ndo wuov nyei borqv bieqc Facebook fai borqv bieqc ndo wuov YouTube liuz ninh cingx daaih bungx cuotv jangv. Mv zeiz naaiv yiem naaiv Zoom nyei, mbuo za'naaic yiem naaiv Zoom wuov deix kungx juangc jienv yiem naaiv Zoom buatc hiuv haiz hnangv. Ganh dauh mv hiuv mi'aqv, ganh dauh mv haiz mi'aqv. Mv baac ninh hnangv haaix nor borqv jienv liuz bun ninh zoux gong jangv mingh, maaih norm eix leiz. Ndo wuov nyei da'hmz norm dorngx dongh wuov lunx, ndo wuov sic lunx, Meiv-Guoqv nyei waac heuc pink, sic lunx norm dorngx naaiv. Naaiv ninh tengx mbuo zipv qiex, zipv waac, zipv qiex, zipv waac, haiz qiex, haiz waac. Dongh mv norm dorngx ndo wuov, mbuo mangc ninh maaih ziex norm dorngx nengx nzoih nzengc daaih mingh taux naaic. Hnangv naaic ndo wuov nyei se gorngv ninh zipv qiex zipv waac mv nqaengc nor, ninh nyauv nzengc ziex nyungc mi'aqv. Hnangv ndo maaih deix mienh normh ndung, maaih deix mienh normh lorz, mbuo gorngv nyei waac ganh dauh haiz nyei mv baac ninh maiv haiz. Liuz ninh daaih maiv haih bieqc hnyouv, maiv haih dau mbuo. Cuotv liuz mbuo mingh patv ninh fai yiem go nor, mbuo nzauh la'bieiv zoi ninh, ninh mangc mbuo, Ov, meih heuc yie orqc, yie mv haiz niaa. Maaih deix mbuo nzauh la'bieiv zoi, nzauh wuov ga'maeqc lorngh zoi mienh, weic zuqc ninh mv haiz waac. Mbuo gorngv qaqv heuc ninh mv baac ninh maiv haiz. Se gorngv ninh mv zipv waac, ninh mv haiz waac liuz nor, mv norm dorngx ndo wuov nyei mv fungx fienx bieqc mingh nor, wuov deix liemh mv haih zoux gong. Hnangv naaic, dongh wuov normh zipv qiex zipv waac wuov zuqc zipv daaih. Zipv daaih liuz cingx daaih aengx juix bieqc yietc kang yietc kang nyei cingx daaih zoux gong hnangv nor mingh. Naaiv mbuo mangc, ih zanc mbuo gorngv jienv waac mbuo muangx jienv yie naaiv, mv deix m'nqorngv-famv zoux gong maiv dingh liouc. Yiem mbuo yietv nungx m'zing daaih mbuo haiz qiex haiz waac liuz mbuo nyei m'nqorngv-famv naaic hnangv dienx nor, hnangv wuov Janx-Taiv waac heuc ไฟฟ้า, mbuo ndo wuov Meiv-Guoqv waac heuc electricity. Yiem Janx-Zei Guoqv lorz mv buatc waac, mv haih gorngv aqv, mv haih gorngv mbuo nyei waac. Dongh wuov mbuo yietv bungx ziec daaih liuz ninh ziouc ndo wuov tengx mbuo corc mbuo nyei ndienc, bungx ziec dang zouv nyanc zouv hopv ziex nyungc wuov. Ninh daaih zoux gong njapc njapc nyei. Ih zanc mv norm ziangh hoc naaiv mbuo haiz yie gorngv waac naaiv, yie nyei m'nqorngv-famv zoux gong seix gau, m'nqorngv-famv zoux gong siepv gau, m'nqorngv-famv zoux gong beqv gau. Muangx nyei mienh nor mv nangc zuqc longc m'nqorngv-famv nyei qaqv camv ndongc gorngv waac wuov dauh. Hnangv naaic, yie yietv njaaux yietc baan zunh yietc norm doz ziangx mingh nor, maaih deix naaic haiz mau nyei. Yiem deix yie longc qaqv gorngv waac ndongc haaix camv, zuqc hnamv ndongc haaix camv, zuqc corngh ndongc haaix camv, baeng mbu'ziex ndunh mbu'ziex qongx m'nqorngv-famv daaih zoux gong wuov. Mbuo yietc zei longc camv nor, mbuo ziangx mingh nor mbuo yietc zei haiz ndo wuov gauh mau deix. Hnangv naaic kungx bieqc hnyouv taux Tin-Hungh zeix mbuo nyei m'nqorngv-famv yiem jiu tong hnangv, zungv maaih camv haic nyei hoqc hiuv, zungv maaih aqc haic nyei hoqc hiuv oc. Hnangv nor mangc deix fangx zeiv ndaangc, mangc deix fangx zeiv liuz aeqv, dorh mbuo mingh bieqc hnyouv taux, dorh mbuo mingh mangc taux m'jangc dorn nyei buonv-sin. Tin-Hungh zeix mbuo m'jangc dorn nyei buonv-sin caux m'sieqv dorn nyei buonv-sin nyungc baav mv fih hnangv nyei jauv. Pou-tong m'jangc nyei hnyangx-jeiv, m'jangc ndau wuov ziangh hnyangx-jeiv gauh nangv m'sieqv dorn yiem 4 hnyangx mingh lorz 8 hnyangx. 4 hnyangx mingh lorz 8 hnyangx. Aeqv, ndau wuov m'sieqv dorn pou-tong oc, mv zeiz dauh dauh hnangv nor. Pou-tong nyei m'sieqv dorn nyei hnyangx-jeiv ninh mbuo ziangh duqv gauh ndaauv m'jangc dorn 4 hnyangx mingh lorz 8 hnyangx. Weic hnangv nor, bun mbuo maaih deix nziex hnamv, hnamv nzuonx fai? Tov mbuox mbuo gorngv yie mv zeiz gorngv daaih mbuox mbuo liuz bun mbuo hnamv nzuonx. Maaih deix haih hnamv nzuonx nyei. Weic haaix diuc yie gorngv hnangv nor? Naaiv se maaih eix leiz taux, se gorngv m'jangc dorn mbuo longc auv ndau wuov nyei lunx, mbuo gox auv 10 lengh hnyangx, 20 hnyangx. Se gorngv m'jangc dorn nyei hnyangx-jeiv, mbuo dorng jaa nyei ziangh hoc mbuo nyei hnyangx-jeiv naaic gauh gox mbuo nyei auv camv. Pou-tong mbuo nyei ziangh maengc mbuo zungv daaih ziangh hnyangx-jeiv gauh nangv m'sieqv dorn 4 hnyangx mingh lorz 8 hnyangx mi'aqv. Se gorngv ndau wuov nqox nyei hnyangx-jeiv gauh gox auv camv nor, auv daaih zuqc mbenc jienv guaav nziouv. Gorngv daaih bun dauh baav mienh haiz ndau wuov maiv lamh hnamv aqv oc. Mv baac ninh daaih hnangv nor, pou-tong aeqv, m'jangc dorn ziangh nyei hnyangx-jeiv gauh ndau wuov nangv m'sieqv dorn 4 hnyangx mingh lorz 8 hnyangx. Mv baac naaiv se mv zeiz bun dauh dauh hnangv nor. Yiem deix mbuo hnangv haaix nor goux mbuo nyei buonv-sin, yiem deix mbuo hnangv nor goux mbuo nyanc hopv nyei jauv, yiem deix mbuo hnangv haaix nor goux mbuo nyei ziangh maengc, mbuo zungv haih ziangh duqv ndau wuov nyei aengx gauh ndaauv naaic nyei lorqc. Mv baac pou-tong mv zeiz dauh dauh ninh mbuo haih goux ninh mbuo nyei buonv-sin ni. Maaih ziex dauh m'jangc dorn naaic maiv haih goux ganh nyei buonv-sin, nyanc orv junc, nyanc ndau wuov hmei camv, nyanc hmei nongh, nyanc ndau wuov nyei baeqc wangc, hopv diuv, buov in mbiaatc, buov in mv deix naaiv zungv jamv mbuo nyei ziangh maengc aengx gauh nangv aqv. Pou-tong m'sieqv dorn mv nangc zoux mv deix sic, maaih zoux nyei lorqc, mv baac gauh zoqc m'jangc dorn. Liuz se gorngv m'jangc dorn pou-tong nyei hnyangx-jeiv zungv 4 hnyangx mingh lorz 8 hnyangx gauh nangv m'sieqv dorn nyei. Liuz aengx mv gunv nyanc hopv nyei jauv, m'jangc dorn aengx zoux gong beqv, zoux gong hniev. Mbuo zoux gong-bou hniev nor, zoux bun mbuo nyei sin gox gauh siepv, zoux bun mbuo nyei buonv-sin gauh hei njiec, zoux bun mbuo maaih baengc gauh camv, zoux bun mbuo nyei ziangh maengc ndongc haaix yaac gauh nangv jienv mingh. Hnangv nor, ndau wuov nyei gorngv taux sin zaangc nyei jauv maaih camv nyei lorqc, mbuo cou-cou nor hlaau deix daaih gorngv deix. Yie dorh mbuo daaih beiv mangc, m'jangc dorn ga'sie morc lai-hnaangx gauh henv m'sieqv dorn nyei. Gorngv mbuo nyanc ga'naaiv, nyanc njiec mingh, ndau wuov nyei mbuo ga'sie morc lai-hnaangx naaic m'jangc dorn nyei gauh camv, ndau wuov gauh henv deix m'sieqv dorn. Meiv Guoqv nyei waac heuc digestive system. Hnangv yie duqv mbuox mbuo jiex daaih wuov, mbuo nyanc ga'naaiv naaic, ndau wuov nyei mbuo dapv bieqc nzuih. Dapv bieqc nzuih mingh yiem deix wuov dauh mienh nyanc. Maaih mienh naaic nyanc ga'naaiv beqv gau, nyanc ga'naaiv siepv gau, dapv bieqc nzuih mingh hloi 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 hnangv. Mv za'gengh bun nyaah duqv qangx nziuc muonc nyei lengc jeiv nyei orv ndunh caux ngaengc nyei ga'naaiv, lai-maeng fih hnangv nyei lorqc. Maaih mienh naaic dapv bieqc nzuih mingh hnangv, mv za'gengh longc ziangh hoc nziuc bun nyaah nziuc muonc nyei, liuz aeqv, cingx daaih fungx njiec wuov ndiev ga'sie. Maaih mienh ninh mbuo ndau wuov huaang huaang zaang zaang nyei nyanc orv naaic, ndau wuov la'guaih mbapv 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 mau diqv dien hnangv, zungv mv gaengh muonc yietc deix, fungx njiec wuov ndiev ga'sie mi'aqv. Fungx njiec ga'sie mingh hoic ga'sie oix zuqc hoic daamv, oix zuqc aengx bungx daamv cuotv daaih, ndau wuov ziemx deix ndau wuov nyei orv, weic zuqc deix orv ndunh naaic ngaengc gau, oix zuqc bun daamv, oix zuqc bungx daamv nyei wuom cuotv daaih bun ga'sie. Ga'sie cingx daaih ndau wuov bun deix daamv ziemx, ziemx, ziemx liuz aeqv, ndau wuov nyei mau daaih ga'sie morc cingx daaih haih morc duqv muonc, haih morc duqv ndau wuov cuotv ninh nyei mueix. Dongh maaih mueix wuov deix ga'sie oix zuqc fungx deix, tiuv deix mueix benx maaih lamh longc bieqc jaan, liuz wuov bieqc mbuo nyei buonv-sin. Dongh ninh nyei zaa wuov deix wuov, wuov fungx cuotv gan ndau wuov jaangh, liuz bungx guangc. Hnangv nor, mbuo ga'sie morc lai-hnaangx nyei jauv, pou-tong m'jangc dorn nyei ga'sie morc lai-hnaangx gauh henv deix. Tin-Hungh hiuv duqv nyei m'jangc dorn naaic, ndau wuov oix zuqc zoux gong camv, zoux gong hniev, liuz ziangh hoc yaac gauh beqv bun mbuo. Mbuo nyanc ga'naaiv nor, ndau wuov gauh camv naaic, mbuo mv za'gengh ndau wuov nyei nziuc muonc ndongc haaix, ndau wuov hlatv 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 mbapv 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 za'naaic, ndau wuov nyei gutv jienv mingh, zoux jienv gong mingh. Hnangv nor nor, m'jangc dorn pou-tong morc lai-hnaangx nyei jauv yiem buonv-sin se aengx gauh henv deix, aengx gauh siepv deix m'sieqv dorn. Weic hnangv nor ndau wuov pou-tong mbuo mangc m'sieqv dorn ninh cingx daaih yietv yungz liuz gu'nguaaz nor, ninh nyei buonv-sin naaic nzengc aengx gauh junh deix, aengx gauh hlo deix, fai mbuo oix longc wuov joux waac gorngv ndau wuov junc, siou ndau wuov junc nyei jauv gauh camv m'jangc dorn, weic zuqc m'jangc dorn morc lai-hnaangx nyei jauv naaic ninh gauh henv deix. Liuz nor, mv nangc siou junc nyei jauv yiem m'jangc dorn nyei sin camv ndongc m'sieqv dorn. Se benx ndau wuov pou-tong nyei oc, mv baac dongh wuov mv haih goux ganh nyei nor ninh daaih mingh mv duqv ndongc haaix lorqc. Buonv-sin nyei jauv aengx borqv mangc jienv mingh. M'jangc dorn nyei nyutc zeiv, maaih deix maaih bung baav mienh ninh mbuo mv gorngv nyutc zeiv, ninh mbuo gorngv liepc zeiv fai lipc zeiv. Mv gunv nyutc zeiv, liepc zeiv fai lipc zeiv, dongh wuov nyungc ga'naaiv wuov ndongc naaiv Tin-Hungh zeix daaih yiem mbuo nyei buonv-sin, tengx mbuo louc nziaamv saax wuom la'haic wuov yiem mbuo nyei sin zaangc wuov. Mbuo nyei nyutc zeiv, mbuo nyei hlan, mbuo nyei ga'sie, m'jangc dorn oc, nyutc zeiv, hlan, ga'sie, piom caux baangv gauh faix deix m'sieqv dorn nyei. M'sieqv dorn nyei ndau wuov nyutc zeiv, m'sieqv dorn nyei hlan, m'sieqv dorn nyei ga'sie mbuoqc, piom caux baangv gauh hlo m'jangc dorn. Weic haaix diuc? Weic zuqc m'sieqv dorn qiemx zuqc ndau wuov ga'sie, mv deix ndau wuov zoux gong nyei jauv aengx gauh hlo deix, weic zuqc m'sieqv dorn maaih saeng-yungz. M'sieqv dorn maaih saeng-yungz. Liuz nor ndau wuov nyei, yietv maaih gu'nguaaz faaux sin, ninh nyei sin naaic oix zuqc zorng-mbenc weic i laanh mienh. Ninh nyei sin zaangc oix zuqc zorng-mbenc maaih dorngx yiem, zorng-mbenc liuc leiz zoux gong nyei jauv bun i laanh mienh, bun ninh ganh aengx caux jienv wuov dauh gu'nguaaz maaih yiem sin wuov, oix zuqc caux ninh nyei ga'sie juangc gong zoux camv, juangc nyutc zeiv zoux gong, juangc hlan zoux gong, juangc ga'sie zoux gong. Ndau wuov nyei gu'nguaaz mbuoqc yaac qiemx zuqc dorngx yiem. Gu'nguaaz hlo jienv daaih ndau wuov nyei, ndau wuov qiemx zuqc dorngx gauh jangv deix. M'sieqv dorn nyei sin naaic ninh haih hlo cuotv, liuz ninh aengx haih faix njiec. Hlo cuotv ninh aengx ninh haih faix njiec. Hnangv nor gu'nguaaz maaih nyei ziangh hoc gu'nguaaz ndau wuov ninh hlo jienv daaih zungx jienv zungx jienv zungx jienv zungx zungx jienv cuotv. Liuz m'sieqv dorn nyei ndau wuov gu'nyuoz nyei sin zaangc Tin-Hungh zeix daaih naaic ninh ndau wuov nyei jaan naaic mbenc daaih ndau wuov nyei haih butv jienv mingh, butv jienv mingh, butv jienv mingh, jangv jangv jienv mingh, bun gu'nguaaz ndau wuov maaih dorngx gu'nguaaz caux jienv yiem, mv gunv zietc nyei mbengx jienv, ngatv jienv doic, nitv jienv doic yiem, mv baac ninh haih ndau wuov zungx cuotv, zuov taux m'sieqv dorn yietv yungz liuz gu'nguaaz, mv deix ninh aengx jiez gorn hapv jienv, hapv jienv, hapv jienv, hapv jienv mingh hnangv loz nor. Beiv fu haic, mienh muoz, gorngv mbuo yietc zei bieqc hnyouv Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix mbuo nyei buonv-sin, mbuo yietc zei peix fuc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei cong-mengh, yietc zei peix fuc Ziouv Tin-Hungh nyei buoz-dauh. Aengx borqv mangc jienv mingh taux buonv-sin maiv doix nyei jauv, m'jangc dorn nyei piom gauh faix deix m'sieqv dorn nyei oc. M'sieqv dorn nyei piom ndau wuov gauh hlo deix m'jangc dorn. Hnangv nor mbuo mangc ndau wuov ninh mbuo baaux nzung, nyungc zeiv baaux nzung. Baaux nzung naaic mbuo oix zuqc longc piom nyei qaqv tengx mbuo sorqv nziaaux bieqc daaih. Liuz aeqv, oix zuqc longc ga'sie mbuoqc nyei qaqv tengx mbuo baaux nzung. Baaux nzung liouc nyei mienh naaic ninh mbuo hiuv duqv gauh camv, mv zeiz longc jaang nyei qiex. Longc jaang baaux nzung nyei mienh naaic baaux mv duqv lauh. Jaang sormv aeqv, ninh nyei qiex naaic aiv jienv aiv jienv, sienc jienv sienc jienv njiec. Dongh hiuv duqv baaux nzung, baaux duqv lauh, baaux duqv mbui, hnangv wuov mbuo buatc Meiv Guoqv nyei janx naaic, ninh mbuo baaux nzung naaic, ndau wuov maaih deix tor jiex ndaauv gau liuz cingx daaih setv wuov. Naaic ninh mbuo haih longc piom tengx sorqv nziaaux bieqc daaih liuz aeqv, longc piom hnangv haaix nor cui nziaaux bun nziaaux, mv zeiz zoux yietc nzunc cuotv, mv baac yietc nzunc longc deix longc deix longc deix longc deix longc deix longc deix siou jienv bun haih longc duqv lauh nyei. Liuz aeqv, zorpc jienv ga'sie mbuoqc. Ga'sie mbuoqc zoux gong gauh camv, longc ga'sie nyei qaqv baaux nzung gauh camv nyei mienh, baaux duqv gauh lauh, baaux duqv gauh qiex gauh ndaauv, liuz aeqv, qiex gauh nyiemz. Mv baac kungx longc jaan nor, jiez gorn nqaengc nyei, mv baac mingh dangh lauh deix nor mv nqaengc mi'aqv, jaang sormv mi'aqv. Hnangv nor m'sieqv dorn nyei piom ndau wuov gauh hlo deix m'jangc dorn nyei ndau wuov nyei. Hnangv nor ninh mbuo dongh wuov qiemx zuqc tauv qiex nyei jauv, cingx daaih maaih nziaaux gaux bun ninh mbuo ganh, aengx caux bun ndau wuov bun gu'nguaaz. Aengx gorngv ndau wuov baaux nzung liouc, baaux nzung kuv muangx lauh ndaauv nor, gauh camv m'sieqv dorn gauh maaih naaiv nyungc zingh nyeic, weic zuqc ninh mbuo nyei piom gauh hlo. M'jangc dorn nyei nziaamv-wuom gauh zoqc, nziaamv-wuom gauh zoqc, m'sieqv dorn nyei nziaamv-wuom gauh camv. Hnangv haaix nor? Fih hnangv nyei, weic zuqc m'sieqv dorn maaih saeng-yungz, ninh mbuo qiemx zuqc mv deix nziaamv nyei wuom, nziaamv nyei qaqv, cin zaangc nyei qaqv, mv daan weic yietc dauh ganh hnangv, mv baac weic gu'nguaaz, yietv maaih gu'nguaaz faaux sin daaih liemh jienv gu'nguaaz. M'jangc dorn nyei nziaamv-gaeng gauh camv, m'sieqv dorn nyei nziaamv-gaeng gauh zoqc. Hnangv nor cingx daaih zoux bun m'sieqv dorn ndau wuov butv mungh longh nyei baengc gauh siepv. Pou-tong gorngv taux ndau wuov butv mungh longh nyei baengc nor, m'sieqv dorn benx mungh longh nyei baengc gauh siepv, gauh maac m'jangc dorn, weic zuqc m'jangc dorn nyei nziaamv-gaeng gauh camv. Ndau wuov m'sieqv dorn nyei nziaamv-gaeng ninh gauh zoqc. Hnangv nor naaiv ninh yaac guen taux deix mbuo maaih ziangh hoc haih bieqc duqv taux ndau wuov i hmuangv suangx-ndiev nyei jiu tong. Bun mbuo mangc jienv norm dorngx liuz, mbuo haih mingh duqv taux wuov, duqv mingh duqv taux fai mv taux, mv hiuv duqv mbuo nyei ziangh hoc dangh baav nziex mbuo zungv mingh mv duqv ndongc naaic ndo fai. Weic zuqc m'jangc dorn nyei nziaamv-gaeng gauh camv. Liuz nor, m'sieqv dorn nyei nziaamv-gaeng gauh zoqc. Maaih ndau wuov fu'jueiv camv nyei mienh, maaih fu'jueiv camv nyei m'sieqv dorn, se gorngv ninh yungz fu'jueiv camv dauh nyei m'sieqv dorn nor, ninh zoux bun ninh nyei nziaamv-gaeng nyei jauv naaic la'nyauv camv nyei. Liuz aeqv, naaiv yaac guen taux hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn maaih hnyouv oix nitv m'jangc dorn caux mv maaih hnyouv oix nitv m'jangc dorn wuov. Naaiv ninh guen taux naaiv. Guen taux naaiv weic zuqc m'jangc dorn nyei nziaamv-gaeng naaic ninh gauh camv, zoux gong gauh beqv. M'sieqv dorn nyei, tov zuiz hopv dangh wuom oc. Njaaux fai, yie haaix zanc njaaux fai zunh doz nor longc qaqv camv. Liuz jangx wuov ninh nqaai siepv. Weic m'sieqv dorn nyei nziaamv-gaeng gauh zoqc liuz nor, sin zaangc nyei qaqv yaac ndau wuov daaih duqv gauh zoqc m'jangc dorn. M'jangc dorn nyei nziaamv-gaeng camv, ninh nyei qaqv aengx gauh camv deix. Liuz ninh butv mungh longh nyei baengc gauh zoqc deix m'sieqv dorn. M'jangc dorn nyei buonv-sin, se gorngv mbuo zorqv daaih caeqv muonc benx longc benx qaqv nyei jauv nor, 40 gouv wuov benx jaan. M'sieqv dorn nyei buonv-sin se nduqc 23 gouv benx jaan. Mv zuqc naaiv mbuo hungh hec bieqc hnyouv taux weic haaix diuc m'jangc dorn nyei qaqv pou-tong naaic ninh gauh henv m'sieqv dorn. Tin-Hungh zeix m'jangc dorn daaih oix zuqc liuc leiz benx gong-bou hniev. Hnangv nor mbuo muangx jienv naaiv nyei mienh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo m'jangc dorn Tin-Hungh zeix daaih mbuo nyei jaan naaic gauh camv, gauh ndau wuov nyei zoux gong yaac gauh henv, qaqv yaac gauh henv nor, mbuo zuqc korv-lienh, korv-lienh auv dongh gong-bou hniev wuov deix naaic, mv dungx ndau wuov bun ninh zoux camv. Gong-bou hniev deix nor mbuo m'jangc dorn liuc leiz gauh camv deix. Mv zeiz nor ninh nyei pou-tong, ninh nyei ndau wuov nziaamv-gaeng gauh zoqc, liuz ninh nyei sin zaangc nyei jaan yaac aengx gauh zoqc. Aeqv, mbuo bun ninh zoux gong gauh camv nor ninh gauh kouv, ninh kouv gauh siepv, ninh kuonx gauh siepv. Bieqc hnyouv oc. Ndau wuov nyei m'jangc dorn nyei nziaamv-gaeng gauh camv, ninh nyei jaan gauh camv, aeqv, ninh zoux gong naaic ninh kuonx gauh zoqc. M'sieqv dorn ndau wuov nziaamv-gaeng zoqc, ninh nyei buonv-sin nyei jaan gauh zoqc, liuz ninh kuonx gauh siepv. Hnangv nor mbuo yietv bieqc hnyouv liuz nor, mbuo mv maaih dorngx ndau wuov jaiv sin ndongc haaix camv aqv. Naaiv pou-tong gong-bou hniev nyei benx m'jangc dorn mi'aqv. Hnangv nor m'jangc dorn mv dungx guangc gong-bou hniev bun auv zoux. Nzunc baav deix baav duqv nyei, mv baac yie gorngv nyei naaic mv zeiz ndau wuov zoux jienv mingh ndorm zinh nziouv hmuangx ndau wuov nyei gong-bou hniev nyei jauv mbuo m'jangc dorn mv zoux. Yie gorngv hnangv nor weic zuqc yie haiz hniev hnyouv deix bun dauh baav m'jangc dorn. Yie hniev hnyouv deix bun dauh baav m'jangc dorn, dongh wuov lueic wuov deix wuov. Maaih deix m'jangc dorn naaic gengh lueic haic. Gong-bou hniev yaac bun auv zoux, gong-bou heng yaac bun auv zoux. Mbuo longc wuov norm nqorngv-famv gorngv, mbuo maaiz auv bieqc mbuo nyei biauv, muangx mbuo ndauv. Mbuo longc dorngc nqorngv-famv bieqc hnyouv nyei jauv, mbuo dorh auv bieqc daaih, liuz mbuo ziouc gorngv auv naaic benx mbuo longc zinh nyaanh maaiz daaih nyei mienh. Liuz aeqv, mbuo za'naaic longc ninh hnangv nor funx longc zinh nyaanh maaiz daaih nyei. Aeqv, za'naaic ndau wuov dorh auv daaih maaih deix benx bou, maaih deix zoux hnangv nouh nor, bun ong-buoc maa-buoc, bun biauv zong mienh. Hnangv nor hoic gau dauh m'sieqv dorn. Hoic gau dauh m'sieqv dorn. Pou-tong ninh nyei buonv-sin jaan zungv gauh zoqc, nziaamv-gaeng zungv gauh zoqc mi'aqv. Aengx bun gong ninh zoux gauh camv. Aengx bun gong-bou hniev ninh liuc leiz gauh camv. Aeqv, nqox aeqv, lueic gau, m'jangc dorn wuov lueic gau, hnyouv yaac mv zoux, bueix aanx-aanx nyei, lungh muonz ziangh muonz ziangh muonz caux doic mingh nziaauc, mingh ceux naaiv ceux wuov, mingh nyienz naaiv nyienz wuov, zoux ziex nyungc nyei. Lungh ndorm horpc zuqc jiez sin nor mv jiez sin. Auv zuqc jiez sin nziouv-nziouv nyei daaih mingh zoux liangx-ndeic ndau wuov, mingh zuangx mbiauh zuangx ndau wuov maeqc nyiex mbiauh nyiex maeqc haaix deix zungv gong-bou hniev mingh maaic gong maaic qaqv. Auv ganh zoux. Maaih dauh baav m'jangc dorn gengh lueic gau, mv deix naaiv mbuo mv zoux. Hnangv nor, ninh maiv zuqc, ninh maiv horpc, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo m'jangc m'sieqv nyei buonv-sin daaih ninh mv doic jaax. Nzunc nor mbuo mangc nqorngv-famv, jangx wuov buonv-sin, jangx wuov mbuo mangc taux buonv-sin nyei jauv. Nqorngv-famv mv baac mv hiuv duqv gorngv mbuo haih mingh duqv ndongc haaix go. Mangc jienv ziangh hoc mv oix bun mbuo ndau wuov kouv, gorngv mbuo ndau wuov nyei corng camv hnamv camv deix, hnamv ndo deix nor nziex lauh deix nziex zoux bun mbuo kouv. Mv baac dorh mbuo mingh mangc deix taux nqorngv-famv nyei jauv. Mbuo gorngv buonv-sin ganh nyungc deix aqv, mv baac nzunc mbuo daaih mangc gaax nqorngv-famv. M'jangc caux m'sieqv. Hnangv naaic yietv bieqc taux nqorngv-famv nor, mbuo ndau wuov jiu tong nyei jauv mbuo zuqc bieqc hnyouv doic. M'jangc dorn guenx liuc leiz yietc nzunc, yietc nzunc zoux yietc nyungc gong. M'jangc dorn ninh nyei nqorngv-famv naaic guenx, liouc, siepv, haih, zoux duqv longx naaic yietc nzunc zoux yietc nyungc gong hnangv. Mv baac m'sieqv dorn nyei nqorngv-famv mv hnangv nor. M'sieqv dorn nyei nqorngv-famv naaic ninh haih ndau wuov dongh dangh fai ninh haih dongh zanc liuc leiz duqv camv nyungc gong-bou nyei. Bieqc hnyouv norm dorngx ndaangc liuz dangh mbuo daaih bieqc aengx gorngv gauh muonc weic haaix diuc. Naaiv se benx domh waac, benx domh waac gorngv cuotv daaih. Liuz aav dangh yie dorh mbuo aengx bieqc hnyouv gauh ndo deix weic haaix diuc m'jangc dorn ninh guenx liuc leiz yietc nzunc yietc nyungc gong-bou. Weic haaix diuc m'sieqv dorn ndau wuov dongh zanc fai dongh dangh ninh haih liuc leiz duqv camv nyungc gong. Maaih deix m'sieqv dorn ndau wuov haih hnangv nor funx gorngv mbuox ninh mbuo m'jangc dorn, mbuo m'jangc dorn naaic gengh ngorqv gau, hngongx gau, mv maaih banh zeic. Yie mbuo haih zoux duqv ziex nyungc ziex nyungc nyei, dongh zanc yie mbuo haih zoux duqv ziex nyungc nyei. Aeqv, mbuo daaih mangc jienv guv jienv nduqc nyungc, yietc nyungc zoux yietc nyungc zoux hnangv. Oix hnangv nor gorngv ninh yaac maaih deix eix leiz yiem naaic nyei. Pou-tong ndau wuov hoqc hiuv nyei jauv, hoqc camv nyungc, dongh zanc hoqc camv nyungc, zoux camv nyungc nor, m'sieqv dorn naaiv gengh gauh liouc lorqc. M'sieqv dorn gengh gauh liouc m'jangc dorn. Mv baac se gorngv zoux duqv gong longx nyei, zoux duqv ndau wuov nyei hlo nyei gong, zoux duqv ziangx, zoux duqv longx nyei nor, m'jangc dorn naaic bun ninh liuc leiz yietc nzunc paaiv yietc nyungc domh gong-bou bun ninh. Liuz aeqv, bun ninh mangc jienv wuov, guv jienv wuov, ei jienv wuov zoux nor, ninh zoux duqv gauh longx. Ninh zoux daaih yaac gauh nzueic, ninh zoux daaih gauh yaauc, gauh maaih yietc nyeic, gauh zoux duqv toux. Mv baac se gorngv mbuo dongh zanc bun camv norm camv nyungc domh gong-bou ninh zoux nor, ninh kouv mi'aqv. Ninh nyei m'nqorngv-famv naaic maiv haih baeng mingh, maiv haih ciev daaih, mv haih ndau wuov nyei dongh zanc liuc leiz duqv camv nyungc. Mv hnangv m'sieqv dorn nyei m'nqorngv-famv haih dongh zanc zoux duqv camv nyungc, haih liuc leiz duqv camv nyungc. M'jangc dorn ndau wuov nyei hnyouv ndo caux wuom-mueic ndo. M'jangc dorn pou-tong ninh nyei hnyouv ndo caux wuom-mueic ndo. Aeqv, m'sieqv dorn hnyouv gauh faix, wuom-mueic gauh liangv. M'sieqv dorn nyei wuom-mueic ndau wuov gauh liangv fai ninh gauh mienz m'jangc dorn nyei. Hnangv wuov yietc norm zaanv, ninh daaih, m'sieqv dorn nyei wuom-mueic ninh daaih buangv jienv norm zaanv nyei. Maaih deix haaix nyungc sic benx cuotv, la'nyauv nyei jauv benx cuotv nor, mv zeiz dauh dauh, mv baac gauh camv. Ndau wuov m'sieqv dorn ninh nyienz wuom-mueic gauh mv jienv. Liuz aeqv, ninh mun hnyouv nyei jauv, maaih deix za'naaic zoux bun ninh wuom-mueic ziouc cuotv aqv. Mun hnyouv wuom-mueic ziouc zorpc jienv cuotv. Ndortv hnyouv wuom-mueic ziouc zorpc jienv cuotv. Gamh nziex wuom-mueic ziouc cuotv. Hnyouv huaang, hnyouv nzauh, hnyouv ndoqc, wuom-mueic ziouc cuotv. Mv baac m'jangc dorn hnyouv gauh ndo, wuom-mueic yaac gauh ndo. M'jangc dorn ninh maiv nangc ndau wuov taan hnyouv. Ninh maaih haaix nyungc benx cuotv nor, ninh siou gauh camv, ninh yaac siou duqv gauh lauh. Se gorngv ninh haiz maiv oix taan, fai ninh haiz ninh maiv oix gorngv, gorngv daaih bun ninh oix zuqc nyaiv, gorngv daaih oix zuqc bun ninh ndau wuov nyei ndortv hmien mueic, fai gorngv daaih ndau wuov bun mienh mangc ninh mv jiex, fai buatc ninh mv maaih banh zeic, fai buatc ninh cong-mengh mv gaux, fai mangc daaih ndau wuov nyei ninh mv duqv longx nyei jauv nor, gauh camv ninh siou jienv mv gorngv cuotv. Ninh benx duqv hniev nyei bun ninh. Mv baac se gorngv ninh gorngv cuotv daaih naaic, zoux bun mienh buatc meih naaic benx haaix m'jangc dorn, benx haaix jun-zeiv mienh, ndau wuov nyei zoux mv duqv mv deix jauv. Meih ndau wuov nyei bungx lorz bungx ndortv mv deix jauv, mv maaih banh zeic zoux mv jiex, jiex daaih zoux cuotv mv nyungc sic daaih. cingx daaih gunv meih nyei jaa-dingh mv njiec, gunv meih nyei auv mv njiec, fai ndau wuov liuc leiz mv deix ndau wuov jauv-louc mv duqv. Se gorngv ndau wuov benx cuotv daaih nyei jauv, ninh yietv taan cuotv zoux bun ninh oix zuqc nyaiv, oix zuqc baaic hmien nor, gauh camv aeqv, ninh siou jienv mi'aqv. Ninh siou jienv mv deix sic, ninh mv gorngv cuotv. Zuov ninh siou gau gengh siou mv duqv aqv, maiv dorngx mingh aqv. Liuz ninh cingx daaih haih taan cuotv hnangv. Pou-tong m'jangc dorn naaic ninh gengh hnyouv ndo nyei. Maaih haaix nyungc naaic hnangv wuov wuom-kuotv nor. Mbuo wetv wuom-kuotv naaic ninh njiec ndo nyei cingx daaih lorz duqv, cingx daaih buangh wuom. Ndau wuov nyei m'jangc dorn nyei hnyouv naaic maaih deix mbuo zuqc longc tongv longc ga'naaiv bungx njiec ndo nyei mingh, ndau wuov mingh siou wuom fai mingh hlaau wuom fai mingh ndamv wuom cuotv. Weic zuqc ninh nyei hnyouv ndo. Liuz aeqv, ninh nyei hnyouv ndo daaih wuom-mueic yaac za'gengh ndo. Mv baac m'sieqv dorn se hnyouv gauh faix. Hnyouv gauh faix, sic naaic mv ndongc wuov hlo, mv baac ninh mbuo haiz hlo gau bun ninh mbuo. Ninh mbuo haiz hniev gau bun ninh mbuo. Haaix nyungc dongh wuov guen taux oix zuqc longc jin longc nyaanh camv. Oix zuqc liuc leiz haaix nyungc dongh wuov m'zing mangc, mangc mv buatc, buoz hluo mv zuqc. Mv baac oix zuqc hnangv Meiv Guoqv waac gorngv oix zuqc take risk. Take risk naaic meih oix zuqc ndau wuov bungx duqv daamv, bungx duqv laangc seix mangc gaax. Hnangv wuov ninh mbuo mingh zoux saeng-eix, oix zuqc njiec buonv. Zoux saeng-eix naaic meih oix zuqc njiec buonv ndaangc, meih oix zuqc njiec buonv camv nyei. Liuz oix zuqc zuov ziangh hoc lauh nyei, cingx daaih manc-manc manc-manc duqv mbuo nyei buonv nzuonx, duqv mbuo nyei buonv nzuonx daaih liuz cingx daaih aengx haih duqv leic mingh. Maaih deix 2 hnyangx, 3 hnyangx fai 5 hnyangx cingx daaih duqv buonv nzuonx. Maaih deix 10 hnyangx cingx daaih duqv buonv nzuonx. Wuov nzunc naaiv mbuo zuov taux m'deix 5 hnyangx fai 10 hnyangx duqv buonv nzuonx daaih liuz, mingh wuov douc naaic daaih benx leic mi'aqv loh. Mbu'ziex hnyangx mingh ndongc haaix ndaauv yaac benx leic bun mbuo mi'aqv. Hnangv naaic m'jangc dorn ninh mbuo haih zuov duqv, ninh mbuo haih bungx duqv daamv, bungx duqv laangc hnangv nor zoux. Mv baac maaih m'sieqv dorn maiv haih zuov duqv ndongc naaic lauh, maiv haih bungx laangc zoux mv duqv. Ba'laqc lauh haic, weic zuqc ninh mbuo hnyouv faix. Hnyouv faix hnangv naaic dorng jaa daaih. Se gorngv m'jangc dorn wuov dauh benx daamv hlo nyei mienh, ninh bungx duqv laangc njiec duqv buonv, mv baac ninh nyei auv naaic maiv zeiz oc. Ninh auv naaic hnyouv faix gau, ndau wuov wuom-mueic liangv gau, mingh zoux saeng-eix nor kouv dingc aqv. Kouv gau, i hmuangv nqox wuov dauh ndau wuov nyei bieqc wuom-domh ndongc haaix ndo biu bieqc mingh, ninh ziouh ninh yaac ziouh, meix ninh yaac meix, auv wuov dauh mv duqv. Meih ziouh duqv, meih meix duqv, yie maiv haih ziouh, yie maiv haih meix wuom, hoic yie kouv haic. Ninh dongh weic hnangv nor mbuo bieqc hnyouv taux pou-tong m'jangc dorn hnyouv ndo nyei, ninh siou nyei ga'naaiv naaic ninh siou duqv ndo nyei, maiv horpc qangx nor ninh yaac mv gorngv. Dongh wuov ninh mv bungx laangc nyei mienh, mv sienx hnyouv nyei mienh ninh yaac mv gorngv. Meih mbuo i hmuangv gu'nyuoz, mv baac maaih deix ninh zungv mv gorngv. Weic haaix diuc mv gorngv? Ninh maiv gorngv weic zuqc yiem jiu tong, m'jangc dorn haih koi daaih mbuox m'sieqv dorn. Liuz aeqv, m'sieqv dorn mv dungx ba'laqc dingc m'jangc dorn nyei zuiz siepv. Maaih deix m'jangc dorn yietv koi hnyouv gorngv deix taux ninh yiem hnyouv nyei sic, yietv gorngv cuotv daaih, mv gaengh gorngv duqv mengh, mv gaengh gorngv duqv jangv. Wuov dauh m'sieqv dorn yietv haiz liuz nor ziouc liemh zeih hnyouv faix aqv, ziouc za'naaic biu bieqc mingh, ndau wuov, zoux haaix nyungc meih hnangv nor zoux, zoux haaix nyungc meih yaac mv naaic dangh, zoux haaix nyungc meih yaac ndau wuov nyei mingh duqv ndongc naaiv beqv. Ninh ziouc liemh zeih mingh guaix ninh, liemh zeih mingh hemx ninh, liemh zeih mingh zatv ninh, liemh zeih mingh ndau wuov nyei mingh cai ninh nyei hnyouv. Liuz zoux bun ninh ndau wuov za'naaic mv bungx laangc gorngv mbuox ninh nyei auv. Yietc nzunc jiex yietc nzunc, yietc kang jiex yietc kang, gunv zoux gunv bun ninh siou ndo, gunv zoux gunv bun ninh siou lauh. Liuz se gorngv ninh nyei auv, ninh yietv koi gorngv deix haaix nyungc mv horpc hnyouv nyei jauv fai mv longx nyei jauv nor, maaih dorngx fih nzaeng aqv. Ninh auv daaih ndau wuov nyei hnyouv faix daaih, wuom-mueic liangv daaih, wuom-mueic piaaih-piaaih nyei hnyouv faix daaih, kungx guaix ninh nqox, kungx zatv ninh nqox, kungx mangc piex ninh nqox hnangv nor. Hnangv haaix nor zoux? Zoux bun nqox nyei hnyouv aengx gauh ndo mi'aqv. Zoux bun ninh gauh maiv bungx hnyouv taan bun meih aqv. Mv taan caux zeiz longx nyei. Yietv taan deix cuotv daaih aqv, ndau wuov bun meih biaih biaih nyei, ndau wuov hnangv nor, wuom-mueic piaai piaai nyei, daaih hemx mienh aqv, daaih guaix mienh aqv, daaih laaix mienh aqv. Yiem deix mbuo, i hmuangv hnangv haaix nor guenx yiem jiu tong nyei jauv, yiem mbuo hnangv haaix nor guenx bieqc hnyouv doic nyei jauv, haih zoux bun hnyouv ndo nyei mienh manc-manc manc-manc nyei bungx laangc, hnyouv liangv jienv daaih yaac maaih nyei oc. Se gorngv jiu tong nyei ziangh hoc nqox haiz safe nyei, eix leiz se ninh maaih haaix nyungc yiem hnyouv naaic, ninh haih bungx laangc nyei taan mbuox ninh auv. Taan daaih liuz, auv yaac haih hnamv nyei. Auv yaac longc deix ziangh hoc ndau wuov caux jienv corngh, caux jienv caangh laangh. Liuz mv dungx ba'laqc biu bieqc mingh hemx nqox, mv dungx ba'laqc biu bieqc mingh zatv nqox, mv dungx ba'laqc biu bieqc mingh ndau wuov nyei laaic nqox, cai nqox nor. Nqox ninh hnyouv ndo nyei mienh mv baac ninh haih manc-manc manc-manc cuotv liangv deix liangv deix duqv nyei. Weic zuqc ninh bungx laangc mi'aqv, ninh haiz zoux duqv nyei. Hnangv wuov Meiv Guoqv waac gorngv safe nyei, ninh haiz safe nyei, gorngv duqv nyei, mv zuqc daanh, mv zuqc hemx, mv zuqc guaix. Ninh hnyouv ndo nyei mv baac manc-manc manc-manc nyei hoqc liangv jienv liangv jienv daaih. Naaiv ndau wuov yie gorngv taux nqox caux auv mv baac ninh maaih deix ninh haih benx auv nyei oc. Maaih deix ndau wuov m'sieqv dorn ninh haih benx ndau wuov hnyouv ndo nyei yaac maaih. Maaih deix m'sieqv dorn hnyouv corc gauh ndo m'jangc dorn. Mv baac naaiv se benx pou-tong, pou-tong m'jangc dorn hnyouv ndo, wuov wuom-mueic gauh ndo. Mv baac dauh baav m'sieqv dorn, o, hnyouv yaac ndo, wuom-mueic yaac ndo haic oc. Maaih daaux nzuonx daaih m'jangc dorn, daaux nzuonx daaih dauh baav m'jangc dorn wuom-mueic corc gauh liangv. Maaih haaix nyungc benx cuotv daaih, m'sieqv dorn corc zeiz gauh haih zaangv duqv, gauh haih gunv duqv, m'jangc dorn daaih wuom-mueic piaai piaai nyei. Dauh baav ninh haih maaih hnangv nor nyei. Mv baac mbuo gorngv nyei waac naaiv ninh benx pou-tong nyei jauv nyungc, pou-tong nyei jauv. Ninh haih benx cuotv bun i bung nyei. Jangx yie longc norm nyungc zeiv gorngv taux nqox, gorngv taux auv wuov, maaih deix naaic ndau wuov nyei, auv yaac zuqc nqox hnangv nor zoux daaih zoux bun auv gauh mv bungx laangc koi hnyouv yaac maaih nyei oc. Nor mbuo aengx borqv mangc jienv mingh. M'jangc dorn zoux sic caux eix leiz cou. M'sieqv dorn bieqc hnyouv aqv oc. M'jangc dorn naaic zoux sic cou, ninh nyei eix leiz cou. Ninh ndau wuov da'faanh hungh hec nor maah, m'jangc dorn naaic douh hungh hec gauh camv. M'jangc dorn douh siepv, douh hungh hec. Duqv ziangx siepv nyei hungh hec zoux ziangx liuz nor, m'jangc dorn gauh camv naaic hnangv nor. Ninh nzaaux ga'naaiv, ninh yaac mv zuqc zoux toux nyei hnangv m'sieqv dorn nor. Ninh wuov da'faanh mbiutc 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 deix dien, cor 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 deix dien liuz, buatc mv maaih la'fapv yiem wuov, mv maaih ga'naaiv gitv jienv yiem wuov nzormc, gitv jienv yiem wuov, ninh daaih, o, nzengc mi'aqv, ok, duqv. Mv baac m'sieqv dorn haic mv zeiz. M'sieqv dorn naaic beiv hnangv nyungc zeiv nzaaux nzormc yienv. M'sieqv dorn naaic ninh ndau wuov mbuo nzaaux ninh nyei hmei nzengc mi'aqv. Mbuo nzaaux dongh wuov ninh la'fapv gitv jienv wuov, hnaangx-hmeiv fai lai fai gitv jienv wuov nzormc wuov, nzaaux naaic duqv nzengc mi'aqv, mv buatc maaih nyungc aqv. Mv baac ninh aengx nzauh heix taux maaih hmei. Mbuo nzaaux duqv dongh wuov hlo nyei jauv mv baac nzaaux liuz aengx dorh buoz mingh piun mbiutc mangc gaax, za'gengh ndau wuov corc ndau wuov mbiaangc nyei fai, corc maaih ndie nyei fai, corc maaih sa'mbuv nyei fai, fai za'gengh nzengc mi'aqv. Hluo piun haiz mv maaih haaix nyungc aqv, mv maaih hmei, mv maaih sa'mbuv, mv maaih dongh wuov mbuo nzaaux nzormc yienv nyei ndie gitv jienv naaic aqv. Bun ninh nzengc mi'aqv nzunc. Mv baac m'jangc dorn mv guen taux naaic lorqc. Dongh hlo nyei, hlo nyei ndau wuov hnaangx-hmeiv la'haaix gitv nzoih nyoi nyoi wuov deix wuov, mbuo nzunh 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 nzaaux liuz deix, hei, duqv, longc duqv aqv. Mv baac m'sieqv dorn bun ninh mv nzengc. M'jangc dorn nzengc mi'aqv, weic zuqc pou-tong m'jangc dorn nyei nqorngv-famv zoux sic cou, ninh nyei eix leiz cou, caux m'sieqv nyei, mv fih hnangv, m'sieqv nyei, m'sieqv dorn zoux sic caux eix leiz gauh muonc. Zoux sic caux eix leiz gauh muonc. Mbuo gorngv waac naaic m'sieqv dorn gauh, mbuo m'jangc dorn ndau wuov cou deix yaac duqv nyei. Gorngv waac ndau wuov hniev deix bun doic yaac zipv duqv nyei. Hnangv jaax m'jangc dorn nyei ndopv gauh hoz deix nor oc, mbuo mienh waac gorngv joux waac ndopv gauh hoz. Deix zien mbuo Tin-Hungh zeix daaih nyei ndopv ninh daaih ndau wuov bieqc hoz fih hnangv nyei lorqc. Mv baac pou-tong nor mbuo gorngv m'jangc dorn ndopv gauh hoz. Se eix leiz se ndau wuov nyei m'jangc dorn gauh diev duqv ndau wuov, eix leiz ninh ndau wuov nyei gauh cou deix. M'sieqv dorn nor zoux sic gauh muonc, gauh nzengc, gauh toux, gauh longx, gauh maaih yietc nyeic m'jangc dorn. M'sieqv dorn pou-tong zoux sic gauh longx, gauh muonc, longc ziangh hoc gauh lauh, longc ziangh hoc gauh ndaauv, zoux daaih setv mueiz daaih nor, gauh nzengc, gauh longx, gauh yaauc, gauh maaih yietc nyeic m'jangc dorn. Mv baac ninh nyei ndau wuov nyei eix leiz naaic muonc nyei. Pou-tong nyei m'sieqv dorn nor, ndau wuov ninh nyei fiem-fingx daaih muonc deix. Mbuo gorngv waac bun ninh nor, mbuo zuqc gauh faix fim deix. Gorngv waac bun m'sieqv dorn nor, mbuo nyei waac, mbuo nyei qiex oix zuqc gauh ndau wuov faix fim deix. M'jangc dorn naaic cou duqv nyei, ndau wuov m'jangc dorn buangh doic, meih ndau wuov ziex ba'zangv mbaix yie nyei diqc daanz, yie ziex ba'zangv mbaix meih nyei diqc daanz duqv nyei. Meih nziangc deix yie, meih fongv deix yie, la'laatc nzatc nzatc, m'jangc dorn benx m'jangc dorn. Ndau wuov mbuo hnangv nor zoux bun cing gorngv mbuo m'jangc dorn deix naaiv mbuo diev duqv nyei, deix naaiv bun mbuo hinc gorngv ndau wuov mbuo hnamv doic benx a'nziaauc doic duqv nyei. Mv baac m'sieqv dorn naaic mbuo buangh doic naaic, ninh mbuo mv zeiz hnangv nor mbaix doic, hnangv nor fongv doic. Ninh mbuo nyei sin zaangc aengx gauh hei deix, ninh mbuo nyei eix leiz gauh ganh nyungc deix. M'sieqv dorn buangh doic, ninh mbuo jiu tong zuoqc doic gauh ganh nyungc deix m'jangc dorn. Ninh mbuo nyei eix leiz daaih pou-tong daaih gauh muonc. M'jangc dorn mbuo gorngv waac hniev, gorngv waac seix deix duqv nyei. M'sieqv dorn dauh baav nor gorngv mv duqv, gorngv waac hniev deix, eix leiz ndau wuov ninh mbuo zipv mv duqv nor, mun hnyouv siepv gau. Mun, m'sieqv dorn mun hnyouv siepv. M'sieqv dorn mun sin yaac gauh siepv, mun hnyouv yaac gauh siepv m'jangc dorn. Naaiv benx pou-tong, ndau wuov, naaiv aac, mangc, yie, ok, ndau wuov nyei, mbuo nyei ziangh hoc, buatc mbuo nyei ziangh hoc jiex nor, yie mangc gaax mbuo hnangv haaix nor zoux. Ok, mingh dangh norm ndau wuov slide ziangx liuz nor, hnamv daaih mbuo dingh jienv naaiv mv bei liuz, bieqc norm leiz-baaix daaih ganh aengx borqv mingh, aengx borqv diqv dien taux ndau wuov longc nqorngv-famv nyei jauv. M'jangc dorn pou-tong guenx domh gong-bou oc. Ndau wuov bun auv duqv hiuv, m'jangc dorn guenx yiem ndau wuov domh gong-bou. Se gorngv meih oix meih nyei nqox zoux gong zoux duqv longx, liuc leiz duqv taux daauh, mv dungx bun ndau wuov camv nyungc gong-bou muonc ninh dongh zanc zoux. M'sieqv dorn naaic zoux gong-bou muonc camv nyungc duqv nyei. Ndau wuov, yie buatc yie m'sieqv dorn peix fuc haic. Ninh nyei nqorngv-famv zoux gong naaic, yie gengh peix fuc haic. Ninh yiem biauv cingx dangx zouv jienv lai-hnaangx. Liuz aqv, ndau wuov nyei fu'jueiv haaix dauh bieqc cuotv yiem haaix, ninh yaac ging hnyouv taux ninh mbuo. Gu'nguaaz-fun yiem haaix norm qongx, gu'nguaaz-fun zoux haaix nyungc, ninh yaac ging hnyouv taux ninh mbuo. Liuz aqv, bungx jienv TV zieqc nyei, TV gorngv taux haaix nyungc jauv-louc, baaux nzung fai gorngv gouv gorngv taux haaix nyungc ndau wuov fienx haaix, ninh yaac muangx duqv haiz nyei. Liuz wuov nyei, aav dangh yie mingh zoux gong nzuonx taux biauv bieqc gaengh, ninh yaac hiuv, ninh yaac haiz nyei, ninh yaac bieqc hnyouv gorngv yie nzuonx biauv nyei. Ninh dongh zanc liuc leiz jienv zouv nyanc zouv hopv jienv, gu'nguaaz-fun yiem biauv, yie mbuo ndau wuov fu'jueiv zoux gong bieqc cuotv yiem haaix, yiem haaix norm qongx, yie taux biauv daaih, yie bieqc yie zoux gong nyei dorngx zoux gong. Mv deix naaiv, ninh haih ndau wuov, ninh nyei nqorngv-famv naaic ninh haih scan, ninh haih corngh, ninh haih zipv camv nyungc nyei benx cuotv yiem ninh nyei maengc, weic zuqc ninh nyei nqorngv-famv haih zoux duqv mv deix jauv. Liuz ninh haih liuc leiz, ninh zouv jienv mv caeng lai, aeqv, dangh ninh yaac ndau wuov zouv jienv mv gaengh ziangx, ninh aengx mingh zoux wuov nyungc, zoux jienv wuov mv gaengh ziangx, ninh aengx mingh gaatv ga'naaiv ndaang nor haaix, zoux ziex nyungc ziex nyungc ziex nyungc duqv nyei. Mbuo m'jangc dorn maiv duqv aqv. Paaiv camv nyungc gong bun m'jangc dorn zoux naaic zoux bun yie mbuo mungh mungh longh longh nyei. Zoux haaix nyungc yaac maiv mengh baeqc, zoux haaix nyungc yaac maiv sung lamz, zoux deix naaiv yaac ndau wuov nyei, mv ziangx liuz oix zuqc aengx zoux wuov, zoux deix wuov yaac aengx zoux naaiv, zoux bun nqorngv-famv nyauv gau, zoux daaih yaac haaix nyungc yaac maiv yaauc, wuov nyungc yaac zoux daaih mv horpc, zouv deix hnaangx zuoqc deix mv zuoqc deix, zouv deix lai ndau wuov lauz deix ziqv deix orv. Se gorngv aengx bun m'jangc dorn ziqv orv aengx zoux camv nyungc nor, orv lauz ziangx aqv. Orv lauz ziangx aqv, yie duqv ziex nzunc. Ziqv jienv orv liuz, m'sieqv dorn qiemx tengx, mingh tengx wuov nyungc. Aav dangh la'kuqv mbuo nyei orv mi'aqv loh, mingh taux wuov mingh ndau wuov benx douz taanx mi'aqv. Ziex nzunc hnangv nor, weic zuqc m'nqorngv-famv mv ndongc m'sieqv dorn nyei siepv. Gorngv taux m'jangc m'sieqv nyei m'nqorngv-famv, m'jangc gauh haih bun duqv nqoi hnyouv yiem la'nyauv nyei sic. Mbuo benx la'nyauv nyei sic nor, m'jangc dorn ninh gauh haih ndau wuov bungx duqv hnyouv yiem naaic. La'nyauv nyei sic naaiv kouv haic m'sieqv dorn. M'sieqv dorn gauh aqc duqv mbenc hnyouv yiem la'nyauv nyei sic. Hnangv nor benx domh sic, la'nyauv nyei jauv oix zuqc benx m'jangc dorn nyei gong liuc leiz, tengx simv cuotv m'sieqv dorn. Nyungc zeiv fu'jueiv, fu'jueiv maaih la'nyauv nyei jauv yiem horqc dorngh, fu'jueiv maaih la'nyauv nyei jauv yiem hmuangv doic, fu'jueiv maaih la'nyauv nyei jauv caux oix nziaauc doic ziex nyungc ziex nyungc nyei. Se gorngv m'jangc dorn nqox haih tengx liuc leiz sung mingh, zuqc duqv auv hiuv nqox liuc leiz sung mingh nor, tengx duqv ninh mbuo camv gau. Mv baac m'jangc dorn mv guen mv goux nyei, oix zuqc aengx mingh bun auv guaax hnyouv, bun auv liuc leiz mingh zaah fu'jueiv, naaic gaax fu'jueiv hnangv haaix nor benx cuotv, liuz aengx mingh naaic laangz zaangc mienh benx cuotv daaih nyei mv deix jauv-louc hnangv haaix nor haaix nor benx, aeqv, nqox zueiz jienv biauv kauv jienv zaux, zoux bun auv kouv gau. Ninh ziangh muonz nyei mv haih njormh aqv, weic zuqc deix baav faix-fiuv nyei sic mv baac benx hlo nyei bun ninh mi'aqv. Ninh oix hnangv nor fai? Mv zeiz lorqc, ninh mv oix lorqc. Mv baac ninh nyei nqorngv-famv hnangv nor mbenc, ninh nyei nqorngv-famv hnangv nor zipv. Liuz m'jangc dorn oix zuqc bieqc hnyouv naaic, mbuo gauh haih bun duqv nqoi hnyouv yiem la'nyauv nyei sic. Hnangv nor nor mbuo la'nyauv nyei sic, m'jangc dorn oix zuqc liuc leiz gauh camv. Gong-bou hniev m'jangc dorn oix zuqc liuc leiz gauh camv. M'jangc dorn daamv gauh hlo, ninh caux gauh maaih bungx laangc nyei hnyouv. Hnangv nor, weic m'jangc dorn daamv gauh hlo maaih bungx laangc nyei hnyouv, pou-tong yiem seix zaangc m'jangc dorn zoux cuotv sic naaic gauh hlo. Nyungc zeiv mingh caa mienh, m'jangc dorn gauh daamv gauh hlo. Mingh zoux sic, mingh zorqv mienh nyei maengc, bieqc mienh nyei biauv nimc ga'naaiv, zorqv ga'naaiv, pou-tong m'jangc dorn daamv gauh hlo, zoux cuotv sic gauh hlo, dorngc gauh hlo, pou-tong zuqc wuonx loh nyei mienh gauh camv m'jangc dorn. Yie hiuv weic zuqc yie mingh ndau wuov pou-tong mienh wuonx loh nyei dorngx, faix nyei dorngx, yie yaac mingh tengx ziex dauh mbuo mienh bieqc taux domh loh, dongh wuov zuiz hniev haic nyei, wuonx taux daic nyei loh wuov, yie yaac duqv mingh taux naaic, mingh buangh ndau wuov ziex laanh mienh. Hnangv naaic mingh taux Janx ninh mbuo gorngv sic, mingh caangh laangh sic naaic, pou-tong buatc ndau wuov gauh camv m'jangc dorn. Weic zuqc m'jangc dorn daamv gauh hlo, m'jangc dorn gauh maengh ndaengv, m'jangc dorn zoux cuotv sic gauh hlo. Aeqv, mv baac se gorngv zoux banh zeic, domh banh zeic yiem seix zaangc, pou-tong m'jangc dorn zoux cuotv domh banh zeic gauh camv m'sieqv dorn. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo daamv hlo. Ninh mbuo daamv hlo, ninh mbuo gauh bungx duqv laangc naaic. Se gorngv ninh mbuo zoux duqv domh banh zeic nor, ninh mbuo zoux duqv cuotv luonh. M'sieqv dorn gauh camv zoux domh banh zeic, oix zuqc njiec buonv camv zoux hlo nyei sic naaic, m'sieqv dorn hnyouv faix daamv faix daaih, ninh mbuo mv nangc bungx laangc. Weic ninh mbuo mv nangc bungx laangc liuz nor, hlo nyei jauv, domh banh zeic nyei jauv, m'sieqv dorn zoux duqv nyei lorqc, maaih zoux duqv nyei, mv baac gauh zoqc m'jangc dorn nyei nyungc. Hnangv nor wuov laai aac, dingh mbu'naaiv ndaangc mbuo ziangh hoc jiex lauh haic aqv. Nor wuov da'nyeic muonz mbuo daaih aengx borqv mingh mangc gaax mbuo mingh duqv taux haaix. Juix ziangh hoc nzuonx bun meih. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng orqc, duqv dorh jienv mbuo juangc jienv mangc taux ih muonz gorngv taux Tin-Hungh zeix m'jangc caux m'sieqv daaih maiv fih hnangv doic. M'jangc m'sieqv mbuo buatc ziex ziex nyungc nyei, mv baac yiem jiez gorn, yiem jiez gorn haaix nyungc mv haeqv zuqc, mv baac haeqv gorngv yiem jiez gorn m'jangc dorn ziangh maengc gauh nangv, eix leiz se m'jangc dorn daic gauh siepv oc. Yaac wuov ndunh, yie fin-saeng gorngv yie buatc wuov ndunh nqorngv-famv wuov, ga'naaiv black hole naaic fai, maaih ndunh nqorngv-famv camv nor gorngv waac henv nor yie jangx taux meih aqv jangx aac. Longx nyei laac, longx nyei laac. Liuz daic gauh, m'jangc dorn daic gauh nziouv deix oc, 4 hnyangx taux 8 hnyangx, m'sieqv dorn aengx ziangh duqv gauh ndaauv deix. Naaiv se gorngv taux se gorngv lengc jeiv nyei i dauh nor maaih m'jangc dorn yaac goux longx ninh mbuo nyei sin zaangc, m'sieqv dorn yaac goux longx ninh mbuo nyei sin zaangc, nyanc fih hnangv nyei, mv buangh hnyouv baengc se pou-tong nor, se gorngv ziangh jienv mingh nor, hnangv haaix m'jangc dorn daaih ndaangc nor, naaiv se benx yietc nyungc nyei gorngv taux m'sieqv dorn caux m'jangc dorn nyei buonv-sin. Liuz ga'naaiv aengx yietc nyungc dongh mbuo buatc taux jang fin-saeng gorngv taux buonv-sin nyei jauv. Fin-saeng gorngv oc, buonv-sin m'jangc naaic maaih jaan 40%, maaih jaan henv, maaih qaqv henv qaqv zungx. Liuz buatc taux m'sieqv dorn nyei gorngv, ei, zuqc hnyouv m'sieqv dorn mau ndongc naaic mau lorqc liuz, mau nyei dorngx oc, fai zoux hnyouv yaac bouh ga'naaiv yaac bouh mv duqv ndongc m'jangc dorn camv fai zoux hnyouv yaac gauh mau m'jangc dorn fai. O, cingx daaih hiuv gorngv naaiv, dongh naaiv aqv, weic zuqc hnyouv m'jangc dorn nyei buonv-sin maaih jaan camv haic, oc, maaih jaan 40%. Hnangv nor nor ninh mbuo cingx daaih hnangv nor gauh henv m'jangc dorn, gauh henv m'sieqv dorn gauh kaeqv, m'jangc dorn nor se gauh mau. Yie kaeqv buatc hnangv nor. Zeiz lorqc, wuov m'jangc dorn nor gengh gauh henv. Jaan la'haaix se gorngv mbuo mangc hnangv fin-saeng gorngv, mv baac mbuo samx mangc mbuo mienh nyei m'jangc dorn nyei jaan gengh gauh camv. Mv nangc maaih orv, m'sieqv dorn wuov orv gauh sin la'haaix gauh mau, orv la'haaix gauh lunx deix gauh la'haaix. Mbuo mienh m'jangc dorn nor bakv bakv nor, ngaengc nyei la'haaix. Wuov nanv ba'zaux buatc zungx nyei oc, liemh m'sieqv dorn naaic gengh ba'zaux mau nyei. Wuov ndopv yaac haaix nor gauh sung, gauh mau, gauh mbiaangc. Mv zeiz hnangv m'jangc dorn oc, kaav sopv nyei. Liuz nanv ba'zaux bakv bakv nyei. Mbuo mangc cing hui yaac wuov ndiev zaux yaac maaih siaam cuotv daaih suv sux wuov oc, ndiev wuov cin-zorng oc. Naaiv mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih gengh hnangv jang fin-saeng gorngv naaiv jiez gorn gorngv, dongh Tin-Hungh zeix naaic, Tin-Hungh zeix benx m'jangc liuz aengx caux m'sieqv naaic. Hnangv nor weic zuqc Tin-Hungh gengh hiuv duqv gorngv oix zuqc maaih m'jangc dorn liuz ninh mbuo nyei sin pei hnangv haaix nor cingx daaih puix oc benx m'jangc dorn. Liuz m'sieqv dorn ninh mbuo nyei sin pei hnangv naaiv, ninh mbuo nyei sin zaangc gu'nyuoz oix zuqc hnangv haaix nor liuz cingx daaih puix duqv benx m'sieqv dorn. Ok, a'jang mangc liuz yietc nyungc dongh wuov Tin-Hungh zeix mbuo m'sieqv dorn daaih ninh gengh haaix nor gengh wuov Tin-Hungh gengh guai maaih cong-mengh haic. M'jangc dorn, a'jang gorngv taux m'jangc dorn nyei yietc nyungc se m'sieqv dorn gorngv nyutc zeiv hlan ga'sie piom bangv gauh hlo m'jangc dorn. Mv gunv m'jangc dorn nor, jaan gauh camv gauh henv, mv baac gorngv taux gu'nyuoz nyei oc, nyutc zeiv ga'sie deix naaiv, bun mingh taux m'sieqv dorn wuov, m'sieqv dorn Tin-Hungh zeix aeqv, bun m'sieqv dorn maaih mv deix ga'naaiv gauh camv gauh hlo weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo oix zuqc maaih gu'nguaaz. Ninh mbuo maaih gu'nguaaz yiem sin nyei ziangh hoc, ninh mbuo oix zuqc maaih naaiv deix hnangv nor, bun gu'nguaaz duqv zipv naaiv deix qaqv camv aqv. Naaiv gengh buatc liuz gengh hnangv nor buatc mbuoqc horngh oc. Aav, zien-zien yie buatc m'sieqv dorn hnangv oix ga'sie hlo. Gengh m'sieqv dorn hnangv oix ga'sie hlo. Haaix dauh m'sieqv dorn ga'sie hlo, buatc ninh mbuo kouv gorx, buatc ninh mbuo kouv gorx. Ninh mbuo zungv daaih oix ga'sie faix-faix hnangv, nqaengh nqaan, ziangh daaih faix-faix, ninh mbuo oix hnangv nor. Buatc m'sieqv dorn ga'sie hlo, ninh mbuo mv nangc oix. Liuz maaih deix ninh hnangv naaic nor cingx daaih, weic zuqc hnangv naaic nor, laaix hnangv naaic nor maaih deix m'sieqv dorn camv nyei ninh mbuo cingx daaih maiv oix nongc gu'nguaaz, ninh dorng jaa daaih ninh maiv oix, weic zuqc Dauh dauh m'sieqv dorn se gorngv ninh mbuo yietv maaih gu'nguaaz liuz, ninh zinh naaic zungx ninh mbuo ga'sie, zungx ninh ga'sie nor, ninh mbuo ga'sie zinh naaic hlo daaih. Liuz dih hnoi aengx zoux haih faix nyei, mv baac faix nyei, mv baac mv za'gengh haih faix hnangv loz wuov nyungc maiv lorqc. Fin-saeng, se gorngv maaih liuz ga'sie, ga'sie maaih liuz gu'nguaaz nor, ninh mv gunv mbuo hnangv haaix mv baac ninh mv haih nzuonx daaih faix hnangv loz wuov oc. Maaih nyei, mv baac ninh oix zuqc zoux gong, oix zuqc longc qaqv cuotv qaqv camv. Weic zuqc ndau wuov nyei, m'sieqv dorn yietv maaih sin, maaih gu'nguaaz faaux sin nor, ninh nyei jaan, ninh nyei orv naaic jiez gorn butv, jiez gorn butv yiem gu'nyuoz oix zuqc butv cuotv, butv cuotv, ninh oix zuqc ขยาย cuotv. Ndau wuov cuotv liuz nor, bun gu'nguaaz corng mbuo nyei ndopv hietc nduoh hlaax nyieqc. Liuz nor pou-tong naaic ndopv ninh ndanh mi'aqv. Ndopv ninh ndanh corng duqv lauh ndaauv daaih, ninh za'naaic ndopv ndanh mingh, mbuo yietv yungz ninh gu'nguaaz nor, ndopv ninh za'gengh hnaeng hnaeng ninh ndanh nyei. Liuz mbuo zuqc cuotv qaqv nyei, oix zuqc tiux nyei tiux, oix zuqc cuotv qaqv cuotv qaqv, oix zuqc zoux deix ga'sie nyei jaan, ndau wuov bun ninh nyei jaan aengx daaux nqaang faix njiec. Maaih nyei mv baac laaih yaac cuotv qaqv camv haic. Dongh wuov ninh mbuo benx oix liouh buonv-sin nzueic nyei wuov deix m'sieqv dorn, benx ดารา wuov deix m'sieqv dorn, maaih mengh dauh wuov deix m'sieqv dorn naaic, yungz gu'nguaaz duqv nyei, yungz liuz naaic ninh mbuo daaih oix zuqc cuotv qaqv simv ga'naaiv nyanc ga'naaiv, oix zuqc zoux wuov set up camv nyei. Liuz nor ga'sie aengx jaan ninh aengx haih faix mingh hnangv loz wuov nyei. Mv baac mv zeiz dauh dauh m'sieqv dorn haih maaih deix ziangh hoc, maaih deix zinh nyaanh haih simv duqv deix nyanc hopv, haih hnangv nor zoux duqv. Pou-tong m'sieqv dorn mbuo mv haih zoux. Liuz mv daan naaic hnangv, ndau wuov ndaangc oix yungz gu'nguaaz naaic, mbuo nyei wuov, mbuo nyei jaaiv nyei mbungv, wuov ndiev wuov jaaiv, wuov ndiev wuov, Meiv Guoqv nyei waac heuc hip, naaic wuov, mienh waac liemh lorz mv duqv, yaac mv zeiz gu'kuotv gorngv, mv baac jaaiv nyei mbungv wuov, ninh oix zuqc haih maeqv nqoi cuotv duqv, ninh oix zuqc haih nqoi, oix zuqc haih nqoi liuz gu'nguaaz cingx daaih haih cuotv duqv naaic. Maaih deix m'sieqv dorn maaih gu'nguaaz daaih, ninh nyei m'deix mbungv naaic ninh mv haih ขยาย, ninh mv haih nqoi cuotv, liuz gu'nguaaz mv haih yungz mv duqv, liuz oix zuqc paaix. Maaih dauh baav m'sieqv dorn nor, ndau wuov nyei, jaan butv nyei, jaan zungx nyei, mv baac mbungv, mbungv-daux mbungv-nyatv ninh zietc daaih aqv. Dongh kang mbungv naaic ninh mv haih maeqv cuotv nor, gu'nguaaz ndongc haaix ninh daaih mv haih yungz mv cuotv aqv. Ninh daaih zaeqv jienv wuov, liuz oix zuqc bun ndie-sai paaix. Hnangv naaic, maaih camv nyungc nyei. O, gengh oc, hnangv naaic nor, hnangv jangx gorngv nor, Tin-Hungh zeix baamh mienh, Tin-Hungh hiuv gorngv m'jangc dorn oix zuqc hnangv haaix nor, ninh sin-peix oix zuqc hnangv haaix nor, ninh nyei gu'nyuoz nyei sin zaangc orv, piom, mbungv, jaan, nyungc-nyungc oix zuqc hnangv haaix nor, nqorngv-famv oix zuqc hnangv haaix nor, liuz m'sieqv dorn oix zuqc hnangv haaix nor. Mv baac nqa'haav laai aengx oix naaic yietc nyungc fin-saeng, naaiv se hnamv daaih naaic ndamv mv zic zuiz oc. Mbuo haih gorngv duqv aqv, bun duqv nqoi fai gorngv m'jangc caux m'sieqv naaic, haaix nyungc, haaix dauh gauh guai? Pou-tong, se gorngv mbuo zaah daaih nor, haaix dauh nqorngv-famv hoqc hiuv nyei jauv, hoqc sou nzaangc nyei jauv fai gorngv mbuo heuc gorngv guai wuov joux waac, mbuo haih zaah duqv cuotv fai haih bun duqv nqoi nyei fai? Mv norm dorngx ndau wuov, naaiv ninh yiem deix wuov dauh mienh, yiem deix wuov dauh mienh, mbuo mv haih gorngv m'jangc dorn gauh guai fai m'sieqv dorn gauh guai, weic zuqc yiem deix meih oix hoqc hiuv. Se gorngv ndau wuov m'jangc caux m'sieqv ndau wuov bun โอกาส, bun ziangh hoc fih hnangv nyei, domh mienh yaac dengv, yaac bun ninh mbuo maaih ziangh hoc gaux bieqc horqc dorngh mingh hoqc. M'jangc dorn caux m'sieqv dorn mbaih jienv hoqc, mbaih jienv zuotc, liuz ndau wuov nyei, mv maaih ganh nyungc daaih la'nyauv ninh mbuo, ninh mbuo yaac mbenc ziangx hnyouv nyei, buangv hnyouv buangv eix nyei, zorqv banh zeic daaih hoqc nor, m'sieqv dorn hoqc duqv gauh liouc, m'sieqv dorn hoqc duqv gauh camv. Mv baac pou-tong m'sieqv dorn mv nangc duqv hnangv nor ni. M'sieqv dorn naaic maaih gong-bou camv, domh mienh paaiv nyungc bun, paaiv nyungc bun, dorng jaa daaih maaih nyungc maaih nyungc. Yiem norm baav deic-bung ndau wuov m'jangc dorn duqv bungx nqoi nyei leiz gauh camv, duqv mienh dengv gauh camv, duqv hungh jaa dengv gauh camv, duqv mienh camv dengv gauh camv, duqv laangz zaangc mienh dengv gauh camv, gauh bouc, gauh bouh m'jangc dorn aeqv, gauh zatv m'sieqv dorn. Liuz nor hoqc hiuv nyei jauv m'sieqv dorn mv nangc duqv qangx, mv nangc duqv โอกาส ndongc m'jangc dorn. Liuz aeqv, ndo wuov nyei ninh mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx nyei gong-bou ninh mbuo oix zoux naaic gauh camv m'jangc dorn. Liuz nor ninh mbuo mv nangc duqv hoqc การบ้าน doqc sou mangc zaah mangc zoux muonc nyei ziex nyungc hnangv m'jangc dorn naaic ninh mbuo mv nangc duqv naaic. Liuz nor, pou-tong aeqv, mbuo buatc m'jangc dorn mingh hoqc nyei jauv gauh camv gauh ndo. Mv baac bieqc deix norm leiz-baaix nor mbuo haih mangc gauh camv jienv mingh taux m'nqorngv-famv nyei jauv setv mueiz daaih nor mbuo hiuv duqv gorngv weic haaix diuc m'sieqv dorn nyei m'nqorngv-famv zoux gong gauh siepv gauh liouc m'jangc dorn nyei. Ih zanc naaiv mbuo corc mingh mv gaengh taux naaic. Mv baac hoqc hiuv nyei jauv nor, o, m'sieqv dorn nyei, ndo wuov Tin-Hungh zeix daaih bun m'sieqv dorn hoqc hiuv zipv nyei jauv gauh siepv m'jangc dorn. Se gorngv ging oc, se gorngv ging bun i dauh, i m'sieqv caux m'jangc ging maaih ziangh hoc fih hnangv oc, liuz duqv hoqc sou fih hnangv wuov, fin-saeng gorngv nor m'sieqv dorn gauh guai nor. Gorngv zuqc lorqc, yie buatc mouv naang hmuangv doic maaih da'hnangv naaic nor. Yie hiuv duqv haaix dauh lorqc. Mouv naang maaih camv dauh lorqc. Naaiv ndau wuov fin-saeng gorngv naaic yie jangx taux maaih dauh m'sieqv dorn yiem Ging-Sou, lomh Ging-Sou, Aa^mbi^gaa^yin fai? Aa^mbi^gaa^yin za'gengh benx dauh auv za'gengh guai. M'sieqv dorn guai ninh haih njoux ninh m'jangc dorn nyei maengc. Mv zeiz naaic ninh m'jangc dorn zungv maiv maengc ziangh. M'sieqv dorn guai hnyouv longx hnyouv jangv nor za'gengh haih tengx hmuangv doic camv haic. Za'gengh gorngv taux naaic jangx Aa^mbi^gaa^yin za'gengh longx, fin-saeng gorngv za'gengh zeiz haaix lorqc. Aav lamh maiv longx haaix lorqc, aav lamh maaih dauh Aa^mbi^gaa^yin nyei biauv. Gorngv jangx lorqc. Laengz zingh, laengz zingh mienh muoz, ga'youz dongh muoz oc, ih muonz mbuo hnangv nyei mbuo aengx duqv nzuonx daaih gapv zunv juangc jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih yiem naaiv leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc mbuo duqv hoqc naaiv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv yiem gorn taux setv mueiz. Ih muonz mbuo gengh longx haic duqv juangc jienv hoqc taux naaiv Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh, zeix m'jangc zeix m'sieqv daaih se maiv fih hnangv. Hnangv nor nor mbuo oix zuqc bieqc hnyouv oc, laanh bieqc hnyouv. M'jangc dorn nyei gong-bou yaac ganh nyungc, hnamv nyei ganh nyungc, m'sieqv dorn gong-bou hnamv nyei ganh nyungc, bieqc hnyouv nyei ganh nyungc, gauh mau, maaih ziex nyungc. Hnangv nor mbuo maaih deix gorngv ei koi Ging-Sou mv buatc lorqc, naaiv se benx lungh ndiev nyei dongh ninh mbuo zaah cuotv daaih nyei cong-mengh. Hnangv naaiv nor bun mbuo hiuv taux m'jangc m'sieqv nyei eix leiz fai fiem-fingx oc. Hnangv nor bun mbuo bieqc hnyouv hnangv naaiv liuz. Se gorngv mbuo yiem hmuangv doic gu'nyuoz mbuo haih hoqc hiuv liuz aeqv, mbuo haih hoqc hiuv, mbuo haih bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih m'jangc hnangv naaiv aeqv, m'sieqv hnangv naaiv naaiv, hnangv nor auv ziouc haih bieqc hnyouv nqox oc. Liuz nqox yaac haih bieqc hnyouv auv gorngv, o, naaiv m'jangc dorn nyei fiem-fingx eix leiz se hnangv naaiv orqc, hnangv naaiv orqc. Hnangv nor nor m'jangc dorn oix zuqc bieqc hnyouv auv. Liuz auv yaac fih hnangv, m'jangc dorn yaac fih hnangv nyei, auv yaac zuqc bieqc hnyouv nqox, nqox yaac zuqc bieqc hnyouv auv. Liuz hnangv nor mbuo cingx daaih haih nor maaih hmuangv doic wuonv nyei, weic zuqc mbuo hiuv duqv doic liuz mbuo hiuv duqv gorngv, o, mv nyungc naaiv m'sieqv dorn zoux mv duqv nyei gong-bou mbuo mv bun m'sieqv dorn zoux, mbuo ganh m'jangc dorn zoux. Mv baac mv nyungc gong-bou m'jangc dorn zoux mv duqv, hnangv nor oix zuqc bun m'sieqv dorn zoux nor, mbuo, o, hnangv nor m'sieqv dorn oix zuqc ndaam naaiv norm gong-bou zoux naaiv. Se gorngv bun m'sieqv dorn mingh ndaam dorh hnyuotv, mv zeiz gorqv-kaeqv oc. Liuz gorngv, se gorngv heuc m'jangc dorn, o, meih mbuo oix zuqc hnoi-hnoi sortv biauv, cuotv biauv, njiec nzunc baav nor, njiec haaix nor paaiv daaih nor ninh mv nangc horpc ninh mbuo nyei gong-bou, dongh ninh mbuo banh zeic wuov nyei, ninh banh zeic nyei hnangv nor nor gorngv, o, meih ndaam jienv, mv baac yie daaih taux mungv naan bung, mv duqv gorngv, gorngv mungv naan, m'sieqv dorn naaiv henv haic oc, ndaam jienv kuangh mbietv miev. Weic zuqc hnangv jangx fin-saeng gorngv, weic zuqc wuov deix m'jangc dorn kangv zoux nyei gong-bou. Buatc m'sieqv dorn hnyouv ninh zoux nzengc, ga'nyiec biauv, ga'nyiec go ninh zoux, biauv go ninh zoux, hnyouv zoux nzengc. Zoux mingh zoux daaih naaiv ninh za'naaic mv maaih gong bun m'jangc dorn zoux, ninh m'jangc dorn za'naaic lueic. Maaih hnangv naaiv nor. Da'naaiv deix buatc mungv naan mienh hnangv naaiv nor laah. Yie gorngv zuqc yietc zungv mungv naan mienh oc, yietc zungv mungv naan mienh gorngv, gorngv yie gorngv ninh mbuo. Naaiv se gorngv jatv njaaux oc, mungv naan mienh naaiv se gorngv jatv njaaux, se gorngv mbuo gorngv mungv naan mienh. Gorngv taux aav laai hnangv lorqc, gorngv aav laai mbuo zuqc aav laai ninh yiem div mungv naan mienh gorngv, daaih mungv naan mienh muangx haiz hiuv duqv maaih mienh muangx yie naaiv mungv naan mienh muangx maaih camv dauh yie naaiv gorngv mungv naan mienh. Mingh camv nzunc mienv nor, wuov, Mungv Naan oc, mv zeiz Việt Nam, mingh Mungv Naan jiex nzunc buatc jiu-baang la'haaix oc, za'gengh longx hnyouv lorqc. Yie weic zuqc yietc bung yietc bung nyei ninh mbuo bun m'jangc dorn paaiv m'jangc dorn, m'sieqv dorn zoux gong bou se mv fih hnangv oc. Yie daaih mbung yie mv baac buatc ziex nyungc nyei, hoqc hiuv ziex nyungc nyei oc. Naaiv laengz zingh oc mienh muoz, hnangv nor mbuo dih norm leiz-baaix hnoi mbuo aengx maaih yietc norm leiz-baaix dongh mbuo nzuonx daaih oc, aengx juangc jienv, aengx hoqc hiuv, aengx hoqc borqv jienv mingh yiem naaiv norm hoc-dauh oc. Yiem naaiv norm hoc-dauh liuz mbuo mangc gaax hoqc liuz mangc gaax se gorngv aengx hnangv nor haih borqv jienv mingh fai mbuo da'yietv nor mbuo daaih dingh camv norm leiz-baaix nyei liuz aqv. Da'nyeic liuz mbuo mangc gaax nqa'haav mbuo aengx haih duqv nzuonx daaih borqv jienv fin-saeng aengx maaih qangx nyei fai, fai aengx maaih ganh dauh fin-saeng nzuonx daaih aengx zipv jienv oc. Naaiv norm lungh muonz, lungh muonz leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc naaiv, naaiv norm ziangh hoc nyei oc, nor mbuo manc-manc jiu tong jienv mingh oc. Hnangv nor laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc liuz mbuo. Nor nor setv mueiz, Ndau wuov mbuo setv mueiz gorngv taux dieh norm leiz-baaix nor, leiz-baaix muonz nor, yie mingh koi wuic yiem zinh maengx ndau wuov, mbuo mbuo norm heuc ndau โคราช norm saengv. Se gorngv yie hnamv daaih internet henv nor duqv nyei. Yie ziouc heuc internet henv, henv nor se gorngv i joux waac oc. Se gorngv mangc gaax se gorngv internet henv nor se lungh muonz haih cuotv duqv nyei weic zuqc ndau wuov yie mbuo wuic taux naaic ziangh hoc norm deix dorngx naaic yie mbuo haih cuotv duqv nyei. Mv baac ziouc heuc internet maiv henv, zoux daaih ngaamv ngutv ngutv nor mv baac mv haih caux mienh muoz haih bieqc duqv fai nor gorngv i joux waac oc mienh muoz, gorngv i joux waac se zuov mangc gaax se gorngv buatc mv daaih duqv naaic aengx tiuv deix dieh norm fai. Weic zuqc yie mbuo jiu-baang nyei wuic, yie mbuo jiu-baang wuic mbuo mingh naaic norm, norm resort naaic ninh leih hnangv gorngv leih mungv go mv dien mingh. Nor yie ziouc heuc internet henv fai maiv henv nyei jauv hnangv. Maaih internet nor maaih nyei, heuc maiv henv nor nziex haih cuotv duqv fai haaix nor. Gorngv leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc fai? Gorngv leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc, gorngv leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc, dongh muonz, dongh muonz. Hnangv nor se jiu tong an jienv naaiv oc, jiu tong an jienv naaiv liuz mbuo aengx hnamv jienv gorngv maaih hnyungv mbuo aengx jiu tong gorngv gengh maaih hnyungv nor yiem mbuo internet henv mbuo aengx nzuonx duqv buangh doic yiem naaiv oc. Hnangv nor laengz zingh oc, hnangv setv mueiz oc, mbuo bun fin-saeng daux gaux guon naaiv norm ziangh hoc oc, tov ninh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo oix zuqc wuov m'jangc dorn oc, yaac oix zuqc zoux m'jangc dorn nyei oc, m'sieqv dorn yaac fih hnangv nyei, oix zuqc zoux m'sieqv dorn. Hnangv naaic nor, wuov, tov gorngv deix wuov ndaangc nyei waac. Mbuo hoqc norm houx-dauh daaih mv gaengh dorng lorqc. Wuov, gorngv taux jiu tong nyei jauv naaiv maaih camv haic. Daan jiu tong nyei jauv mbuo zungv zuqc longc ziex hlaax nyieqc nyei hoqc, baac ziex hlaax nyieqc nyei gorngv baac mbuo ndau wuov mv haih dorh mbuo mingh mv toux. Ih muonz mbuo mangc deix taux Tin-Hungh zeix mbuo m'jangc m'sieqv nyei buonv-sin mv fih hnangv liuz aqv, m'nqorngv-famv caux zeiz gorngv mv gaengh, gorngv mv gaengh ndongc haaix ndo. Liuz aengx maaih eix leiz fiem-fingx yaac mbuo yaac mv gaengh duqv bieqc. Liuz gorngv taux aengx jiu tong, mv zeiz yiem beih zaangc, aengx yiem gauh ndo nyei jiu tong, bieqc taux ndau wuov, ndau wuov nyei ndorm zinh nziouv hmuangx nyei jiu tong, bieqc taux suang-ndiev nyei jiu tong, maaih camv gau ndo. Kungx yiem jiu tong naaiv zungv mbuo maaih camv nyungc nyei oix zuqc hoqc. Se gorngv deix i joux waac, fai hnangv taux wuov norm leiz-baaix naaiv Kaeqv Fuqv Fin-Saeng ninh mbuo jiu-baang koi wuic, ndau wuov, douz mv gaux, dienx mv gaux, qaqv mv gaux, internet mv gaux, liuz nor mbuo mv duqv buangh doic aqv. Liuz nor mingh wuov ndaangc ndau wuov yie mbuo mingh koi wuic, yie mbuo buo dauh fin-saeng zungv oix mingh koi wuic. Ndongc haaix yaac oix zuqc nqaeqv biei norm leiz-baaix nyei dorngx, biei norm leiz-baaix nyei dorngx ndau wuov nyei, yiem koi wuic aengx nzuonx daaih hitv kuonx lorz haic. Liuz se gorngv ndau wuov mv duqv aengx borqv jienv mingh caux mbuo hoqc hiuv nor, tov mbuox mienh muoz gorngv jiex daaih yie mbuo biei hnyangx laengz zingh haic meih mbuo duqv caux jienv bieqc daaih laanh dengv laanh, laanh orn hnyouv laanh, tengx yie mbuo i buo dauh maaih hnyouv qaqv, yaac mbuo juangc jienv gong zoux bun Tin-Hungh dorh mbuo daaih taan mbuo hoqc hiuv nyei jauv bun doic naaiv yie mbuo biei hnyangx. Liuz se gorngv yie oix zuqc ndau wuov dingh douc weic lengc jeiv nyei njaaux Ging-Sou bun naaiv guanh horqc saeng, a'hmuangx duqv caux wuov haengh duqv caux ninh mbuo nyei domh bieiv caangh laangh. Ih zanc nor ninh mbuo oix bun guanh horqc saeng naaiv ndau wuov gengh hoqc camv nyei, hoqc ziangx mingh nor duqv ndo wuov piux benx bachelor degree. Hnangv nor nor oix zuqc ndo wuov maaih Ging-Sou nyei waac, maaih hoqc dauh camv nyei oix zuqc bieqc daaih njaaux ninh mbuo. Za'gengh maaih camv haic bun taux ndo wuov mv guanh horqc saeng. Oix liemh jienv ndo wuov Hanoi nyei Bible College nyei fin-saeng bieqc daaih tengx jienv njaaux. Hnangv nor nor yie buatc gong gengh zengv camv nyei. Liuz aeqv, nziex ndo wuov zoux daaih aav dangh wuov bung yaac tengx mv nangc taux, mv bung yaac tengx mv nangc taux. Nor weic zuqc m'jangc dorn nyei nqorngv-famv zoux gong oc, se gorngv mbuo mangc jienv yietc nyungc yietc nyungc project, yietc nyungc yietc nyungc domh gong-bou liuc leiz nor, mbuo gauh zoux duqv longx, gauh zoux duqv toux. Nor ndo wuov naaiv haih benx ndo wuov benx nqa'haav laai nyei lauh nyei nqaeqv, lauh nyei qangx yiem mbu'ndongx, ndo wuov duqv bieqc mingh ceix naaiv mv guanh mienh lunx mienh nyei bieiv, zuov ceix ziangx ninh mbuo. Liuz maaih qangx nor mbuo aengx da'nqaang daaih aengx borqv jienv hoqc mingh. Weic zuqc mv norm hoc dauh mv baac daaih mv gaengh dorng. Liuz oix njaaux dorng naaiv siec, oix njaaux dorng siec diuh ndiouh nor, ninh mbuo mangc naaiv, ndo wuov mbuo longc ndo wuov aav lamh deix yietc hnyangx nyei dorngx mbuo hoqc nduqc buo diuh ndiouh, ih zanc yiem jienv da'faam diuh ndiouh mv gaengh mingh duqv go ndongc haaix. Hnangv nor nor ndo wuov nziex mv haih fungc zoux, zuqc tov mienh muoz guangc zuiz bun, tov Tin-Hungh guangc zuiz bun, ndo wuov hietv njiec norm gong-bou, aengx zipv norm domh gong-bou daaih, mbuo yietc zungv juangc jienv liuc leiz ziangx liuz, mangc gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor longc mbuo nor, nziex aengx haih duqv da'nqaang daaih borqv caux mbuo. Nor ih muonz buatc mienh camv gau, buatc maaih baeqv betv ziepc lengh nyei mienh, aav lamh deix maaih nyeic baeqv nyei mienh. Naaiv hiuv duqv gorngv ndo wuov mienh muoz, mv norm hoc dauh doix meih mbuo nyei hnyouv, buatc mbuo bieqc daaih hoqc camv nyei yaac yiem duqv hmuangx nyei. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo bieqc norm leiz-baaix gorngv mbuo haih buangh yaac longx nyei, gorngv mbuo mv haih buangh nor, gorngv deix ndo wuov leih doic nyei waac, lauh deix nyei mbuo ziouc daaih aengx haih duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih wuov nyungc. Ok, mienh muoz, se gorngv dinh norm leiz-baaix mbuo aengx duqv buangh se longx haic. Se gorngv mv duqv buangh nor, norm ziangh hoc bun mbuo mborqv deix nzaangc, fungx deix biangh, fungx deix mba'nziu daaih oc. Laengz zingh nyiec sin fin-saeng oc, fai fiev deix nzaangc daaih oc. Laengz zingh nyiec sin fin-saeng oc, norm ziangh hoc oix bun mbuo zatv mba'ndoqv, zatv hnyouv hnyouv, zatv mba'nziu, zatv biangh daaih oc. Laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh nyiec sin fin-saeng camv-camv nyei oc. Mborqv deix nzaangc daaih oc, mborqv deix nzaangc daaih. Mangc gaax mbuo aengx oix bun fin-saeng nzuonx daaih, hnangv naaiv nor mborqv nzaangc daaih camv-camv nyei mbuo fin-saeng. Dingc hnoi jangx yietc norm gong aengx lorz qangx, aengx lorz ziangh hoc daaih buangh mbuo, aengx njaaux mbuo yiem naaiv dienx taaih oc. Hnangv naaiv nor setv mueiz tov fin-saeng dorh mbuo daux gaux guon naaiv norm ziangh hoc oc. Laai za'gengh za'gengh tov zuiz jiex gorngv waac camv nyei nor, mienh muoz gorngv yie guon, jiex hopv ninh guon jienv mbai mingh nor, gorngv waac, gorngv mienh waac mv duqv haiz, za'gengh gorqv-fiqv haic oc, gorqv-fiqv haic. Naaiv jiex gorngv waac camv nyei bun fin-saeng weic zuqc laengz zingh fin-saeng, fin-saeng za'gengh njiec buonv njiec cong-mengh njiec qaqv camv haic naaiv dienx taaih mbuo biei hnyangx naaiv za'gengh tengx duqv mienh camv gorx, ziex hmuangv doic, ziex hmuangv doic camv haic. Za'gengh yiem naaiv dienx taaih naaiv yie mbuo hiuv duqv gorngv fin-saeng njiec buonv njiec qaqv njiec cong-mengh nyei jauv naaic za'gengh maiv ndortv buonv, za'gengh cuotv biangh cuotv biouv nyei. Se laengz zingh fin-saeng camv. Yaac haiz jiex gorngv nor, tov Tin-Hungh dorh jienv fin-saeng nyei mouz deic mingh taux wuov ndaangc, dongh mv deix njiec buonv mv deix wuov 40 doix mienh oc, 40 doix nyei hmuangv doic, mienh lunx mienh, 43 doix, 44 doix, za'gengh longx nyei haic. Za'gengh njiec buonv njiec qaqv njaaux mv deix. Se gorngv ninh mbuo muangx jienv naaiv dienx taaih nor mbuo zuqc njiec, za'gengh longc hnyouv, za'gengh longc hnyouv oc, za'gengh longc hnyouv zuqc hoqc taux, duqv taux ndau wuov haih benx longx nyei, maaih cong-mengh Tin-Hungh za'gengh longc duqv nyei bieiv dorh jiu-baang mingh wuov douc. Yaac naaiv mv buatc fin-saeng za'gengh gorngv njiec qaqv njiec buonv njiec cong-mengh hnangv. Zinh nyei jauv za'gengh njiec camv. Za'gengh tov Tin-Hungh dorh jienv fin-saeng bun norm gong haih guei biouv caux jienv mingh. Liemh zeih nor mbuo mv oix bun fin-saeng mingh lorqc, mv baac fin-saeng maiv fungc zoux oc. Weic zuqc dangh mbuo zorqv fin-saeng piqv daaih benx i maengx nor yaac hnangv haaix longc mi'aqv. Zien-zien mv oix bun fin-saeng mingh yietc deix, fin-saeng zuqc mingh. Hnamv daaih douc baav oc mienh muoz, douc baav hnangv fin-saeng ninh aengx nzuonx daaih yiem naaiv dienx taaih tengx jienv borqv jienv mbuo dienx taaih mingh. Weic zuqc hiuv duqv dienx taaih mienh yiem naaiv camv nyei za'gengh qiemx zuqc fin-saeng yaac hnamv fin-saeng hnamv haic. Mv baac mv haih zoux, mv haih gorngv haaix nyungc, fin-saeng nyei gong Tin-Hungh heuc daaih zuqc hnangv nor mingh zoux. Se laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng camv. Hnangv nor laah, nqa'haav mbuo bun fin-saeng tengx daux gaux orqc. Hnangv nor se, wuov, yie hnyouv mun nyei lorqc. Yie, mbuo hiuv duqv gorngv yie hnamv dienx taaih nyei gong, yaac maaih dongh yie maaih nyei qaqv maaih nyei ziangh hoc yie gengh ndau wuov oix maaih buonc dengv dienx taaih nyei gong, oix maaih buonc tengx jienv bun Tin-Hungh longc yie nyei qiex yiem naaiv dienx taaih, dongh corc gorngv duqv waac mbui nyei. Gengh mv oix gorngv dingh njiec, mv baac hnangv mbuo duqv hoqc hiuv nyei buonc se gorngv ndau wuov m'jangc dorn mbuo zipv nyei gong mangc jienv yietc norm norm gong zoux nor se gauh zoux duqv ndau wuov mingh deic. Gengh haiz oix zuqc zipv naaiv guanh horqc saeng, 40 lengh nyei horqc saeng daaih njaaux Ging-Sou, njaaux taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, njaaux taux bieiv zeiv nyei jauv 4 hnyangx yiem naaiv gu'nyuoz. Yie ganh caux jienv laai, caux jienv gorx-kaeqv, yie oix zuqc mingh yietc hnyangx ndongc haaix zoqc yaac mingh i nzunc, mingh ceix naaiv guanh ndau wuov horqc saeng, qiemx zuqc mienh muoz nyei daux gaux, qiemx zuqc mienh muoz ndau wuov tengx jienv maaih buonc dengv norm gong. Liuz jiex daaih nyei jauv haiz a'hneiv gau. Lungh ndorm jiez sin nziouv nyei mv baac hiuv duqv gorngv, ov, maaih buonc buangh gorx-kaeqv, buangh laai caux buangh jiu-baang mienh nor, zoux duqv hnyouv qaqv ndau wuov haiz sin mau nyei mv baac ndau guaqv jiez sin daaih, ndau wuov zorng-mbenc ganh, ndau wuov duqv maaih buonc fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv dienx taaih nyei gong gengh longx haic yaac buangv hnyouv buangv eix nyei zoux. Hnamv jienv gorngv nqa'haav Tin-Hungh aengx bun mbuo aengx maaih qangx borqv jienv laanh ceix laanh mingh wuov douc. Nor se ndau wuov tov caux mbuo daux gaux, mbuo yaac laengz zingh haic jiu-baang mienh yiem duqv hmuangx gau, ih muonz meih mbuo yiem ganh norm guoqv nyei. Nor mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, Ziouv bun yie mbuo jangx taux Ziouv Tin-Hungh gorngv yie mbuo baamh mienh nyei maengc se hnangv biangh, hnangv biouv-ndiangx. Yie mbuo benx Ziouv nyei miev-ciangv. Biangh, biouv-ndiangx, miev-ciangv, ndongc haaix qiemx zuqc mba'hnoi ziux, Tin-Hungh zeix mba'hnoi daaih ziux njiec duqv zipv douz nyei qaqv. Biangh, biouv, ndiangx yaac qiemx zuqc wuom, qiemx zuqc mbiungc. Tin-Hungh ganh bun mbiungc, Tin-Hungh ganh bun Ziouv nyei wuom njiec daaih yungz gaeng-zuangx, yungz jienv Ziouv nyei miev-ciangv. Yie mbuo baamh mienh se hnangv ba'gi yungh yangh dorngc jauv nyei mienh, kungx mangc nza'hmien maengx, mv mangc go, mv haih mbungh wuov ndaangc, bun ziex nyungc daaih la'nyauv yie mbuo, bun hieh juv, bun Saadaan benx hieh juv daaih la'nyauv yie mbuo, dorh sic daaih nyauv yie mbuo, mv baac yie mbuo mv fingv naaic. Ziouv Tin-Hungh ganh oix zuqc njiec baamh gen daaih dorh jauv, koi jauv, ken yie mbuo, benx yie mbuo nyei doic, dongh yie mbuo mau nyei ziangh hoc, benx yie mbuo orn hnyouv sai, dongh yie mbuo butv zuiz nyei baengc nyei ziangh hoc, meih benx ndie-sai zorc yie mbuo. Dongh yie mbuo ndoqc nyei ziangh hoc, meih benx yie mbuo nyei a'nziaauc doic, yiem yie mbuo nyei ga'hlen gorngv waac orn hnyouv yie mbuo. Dongh yie mbuo mingh gau jomc jauv maiv lamh dorngx huin, Ziouv Yesu ganh mingh taux wuov nuqv jauv bun yie mbuo buatc, aengx dorh yie mbuo nzuonx daaih yiem horpc yiem puix meih. Ziouv aac, yie mbuo gengh laengz zingh haic Tin-Hungh maiv nqemh yie mbuo zuiz-mienh. Yie mbuo ndongc haaix waaic, ndongc haaix mv benx, ndongc haaix mv puix, mv baac Ziouv mv mangc naaic. Meih mangc taux Yesu nyei nziaamv hnangv haaix nor fioux yie mbuo nzengc, hnangv haaix nor mbenc yie mbuo daaih benx kuh hnamv nyei mienh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun Ziouv Yesu, bun Tin-Hungh hnamv yie mbuo, bun Tin-Hungh dorh yie mbuo, bun Tin-Hungh njoux yie mbuo, bun Tin-Hungh nyiemc yie mbuo benx meih nyei dorn, meih nyei sieqv. Yie mbuo gengh duqv longx haic weic Ziouv Yesu. Ziouv aac, yie mbuo yiem naaiv dienx taaih duqv juangc jienv kauv hoqc, juangc jienv laanh ceix laanh nyei sienx fim, juangc jienv dengv doic duqv buo biei hnyangx naaiv se weic Ziouv ganh nyei en. Bun naaiv Kaeqv Fuqv fin-saeng caux jienv Lai maaih buonc dengv jiez daaih, liepc jiez daaih. Yie mbuo longc norm za'eix taan Ziouv nyei waac, douc Ziouv nyei waac buangv lungh ndiev bun yie mbuo Iu-Mienh. Corc maaih gong-bou camv nyei, yie mbuo zoux mv gaengh ziangx. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh juix nyei ga'naaiv buix bun yie mbuo wuov, bun yie mbuo haih guv jienv mangc jienv zoux duqv ziangx. Liuz wuov ndaangc yie mbuo nyei ziangh maengc, yie mbuo nyei qaqv, yie mbuo nyei ziangh hoc, yie mbuo nyei cong-mengh, Tin-Hungh mbenc daaih bun yie mbuo wuov, yie mbuo yaac maiv oix nzaeng qiemx, oix bun Ziouv longc jienv yie mbuo mingh taux yie mbuo guei seix. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix fuqv njiec bun jiu-baang doic, mienh muoz-doic yiem ziex norm guoqv longc ziangh hoc camv nyei bieqc daaih caux jienv muangx yaac orn hnyouv yie mbuo laanh dengv laanh zoux taux ih zanc maaih hnamv daaih yie nyei buonc yiem naaiv dienx taaih oix zuqc dingh njiec douc weic haih duqv ceix naaiv mienh lunx mienh nyei bieiv zeiv yiem Janx-Zei Guoqv. Tov Ziouv ganh dorh yie mbuo mouz laanh mienh benx meih nyei ziepc zuoqv nyei bou, benx Ziouv muangx waac nyei baeqc fingx oc. Laengz zingh haic meih. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Se laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng camv. Laengz zingh laaix hnangv deix ih muonz aqv, dienx taaih mienh daaih daaih haic hiuv mun deix lorqc. Hiuv mun deix, zoux daux gaux weic fin-saeng oc, daux gaux weic fin-saeng. Ninh nyei gong mingh za'gengh, ninh wuov douc za'gengh benx gong hlo nyei gong, za'gengh qiemx zuqc daux gaux waac camv nyei, tengx jienv daux gaux weic oc. Hnangv naaiv ih muonz laah mbuo dingh njiec mbuo naaiv oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh oc. Hnangv naaiv mbuo bye bye mienh muoz. Bye oc, baengh orn nyei oc. Mienh muoz, mbuo zoix buangh jiex.